Jadi songon i ma di hamu parmusik nami. Gabe. Pas songon nidok ni anggi doli nangkiningan, betap bea adong humurang di pangalangkaion nami dohot di pangkataion nami. Hupangido hami ma tu hamu parmusik nami. Alualu damang ma jolo tu ompunta Mulajadi Nabolon. Gabe amang, gabe. Nunga dialualuhon damang tu ompunta Mulajadi Nabolon, alualuhon damang ma tu angka raja na liat na lolo. Gabe amang, gabe. Nunga dialualuhon damang tu angka raja na liat na lolo, on pe alualuhon damang ma tu situan na torop. Gabe amang, gabe. Jadi asa marmula gabe marmula horas, lumobi ma di hita pomparan ni natuatua on, asa tabaido ma gondangta, baen damang ma gondang mulamula i. Nunga dibaen damang gondang mulamula i, baen damang ma gondang somba i asa marsomba hami tu ompunta Mulajadi Nabolon. Nunga dibaen damang gondang somba i. Songon nidok natuatua, asa liat panggabean liat parhorasan, baen damang ma gondang liat i, asa mangaliat hami bona ni hasuhuton on. Jolo, jolo, siangkangan, siangkangan. Jolo, jolo, siangkangan. Ayo, siangkangan jolo. Mangihut ma sude. Mangihut hamu. Iya. Mangihut do boru, hela. Dipabidang di atas, kasihan. Dipabidang, dipabidang. Jadi songon i ma, nga ibaen damang gondang liat i. Asa masisuksukan jo hami, lumobi ma pomparan ni damang on, di angka na marhahamaranggi dohot di angka na mariboto. Songon nidok ni natuatua, asa sitorop inna dangkana, sitorop rantingna, rungut do bulungna. Torop ma hahana, torop ma anggina, songon i ma dohot boruna. Baen damang ma gondang na masisuksukan i di hami pomparan ni damang on. Parjolo ma di anak. Parjolo sian pudi do na. Saksian, saksian. Kembali ke tempat. Kembali ke tempat. Kembali ke tempat. Oh, di tempat. Horas, horas. Santabi da amang. Ate. Amang na manaon nami, boha bahenon, marboha bahenon ma pangkapaniraan. Baen damang ma gondang asa marsisuksukan hami na marhahamaranggi, lumobi di pinompar ni natuatua. Baen damang ma gondang na hombar tusi. Alang gitu sude. Iyo. Laku mandok kalamse. Sambung. Siuk, siuk. Sambung kamu. Sambung, inang, sambung. Iya. Sambung. Ompung. Paeca, paeca. Anggo angka na marsimbaan do ma i. Kembali ke tempat. Lanjut, Inang. Lanjut, Bapak. Lanjut. Partingkian on pasahat hami tu hamuna, ia angka helanami, borunami, angka ibotonami, mungkin adong do angka tubu namboru dison. Ndang dope dohot do? Oke, mauliate ma, pasahat hami partingkian. Gabe ma jala horas di hamu raja ni hulahulanami, na mangalean partingkian tu hami raja ni pargellengonmu. Jadi, di hita na marpariban, saluhutna hita na marpariban, asa dos rohanta mandokkon hata. Dohot boru ni paidua ni suhut nangkiningan i. Molo tung adong. Nunga? Jadi, mauliate ma molo nunga dos rohanta. Jadi, mauliate ma di Tuhanta pardenggan basa, dung sahat tu partingkian on, dung taboan da tulang on marpugu ni alaman, tongtong hita di bagasan hahipason dohot las ni roha. Di hamu raja ni hulahulanami, tung mansai las rohanami di naung marsisukan hamu angka na marhahamaranggi. Di bagasan partingkian on pe angka rajanami, hami raja ni pargellengonmu, asa di angka hahurangan ni hami pargellengonmuna, marhite totonta na marsisukan angka di ari-ari naung salpu, baik i na so sengaja manang sengaja, ba di marhite totonta on asa talupahon ma saluhutna i. Jadi di hamu na malonami, asa borhat hami maniop raja ni hulahulanami, baen hamu gondang somba i. Oke. Iya. Jadi songon i ma raja ni hulahula tulang na burju. Di naung ro hami maniupniup hamu, anggiat ma tutu marhite siuksiuk nami tu joloan ni ari, angka dipasupasu Tuhan ma angka parngoluonta tu joloan ni ari, jala tu gabena angka na taula. Angkup ni i angka raja nami, di na ro hami marsomba maniupniup raja i marhitehite jarijari sampulu na lompit dohot simanjujung na unduk. Molo pe tung songon i dalan ni somba nami raja nami, memeam i do na huingot hami raja nami na mandok, ndang sundat inna pudung nang pe sangkut jadi palia. Ndang sundat patupaon nami uhum ni paradaton nami maradophon raja ni hulahula nami, tulang nami, molo pe sibahenon ni tangan nami na so sadia. Jadi molo tung songon i pe parbue ni tangan nami na boi tarbahen hami di bagasan partingkian on, marhite tangiangmu ma raja nami tu joloan ni ari, asa tu gabena ma angka na niula ni tangan nami boi sangap sian on hamu patupaon nami tu joloan ni ari. Asa simpulan nami ma songon hata ni na matua i mandok raja nami, mardalan ma inna parbabo manopinopi robean. Horas hami raja ni pamoruonmuna na mangalean, tu hipasna ma hamu raja ni hulahula nami tulang nami na manjalo. Emma tutu. Pasahat hami ma muse tu hulahula nami, mauliate. On pe angka lae, angka ito, di balga ni rohamu mandapothon hami, hami angka hulahulamuna. Anggiat ma tutu dipasupasu Tuhanta gabe na niulamu sinur na pinahanmuna, asa boi muse denggan sian on patupaonmu maradophon hami. Songon nidokmuna i di toru do hatamuna, alai anggo pambahenanmuna di ginjang do. Manortor hami, hami angka hulahulam, songon nidok ni natuatua, niutur dangkadangka mardabuan edengedeng. Manortor hami angka hulahulam, dibahen hamu do mardongan hepeng. On pe angka amangboru, angka lae, angka ito, asa rinding ma hamu, asa ro hami manabenabe hamu. Gabe ma raja nami, gabe. Amang parmusik nami. Gabe, gabe. Bahen hamu ma gondang sabe i, asa ro hami manabenabe pargellengon nami on. hamuna parhobas nami. Boan hamu ma tuson upe suhut mangihut dohot Sipitu Dai. Parjolo ma jo i. Ai hurimpu nangkaning naung tarbaen hamu hian. Jadi di hamuna ianakhon, parumaen ni damang on manjalo da. Adong kurang puas ni on borumu nunga i, naeng maminta gondang dope nangkin borumu nunga i. Asa puas on rohana. Gabe, gabe, gabe. Gabe. Ndang sala i. Molo pe angka amangboru, las ma roha nami da, sambil ma annon tangihon hamu da. Pasahat jolo aha i. Baen hamu pe annon. Alana nga jam 1 ni angka amangborungku. Jadi pasahat hami ma tu hulahula nami. Nga puas be amangboru. Nga puas be. Gabe jala horas. Jadi suang songon i ma di raja parhobas nami. Hasian ni hulahulanta, upe suhut dohot Sipitu Dai. Pasahat hamu. Nangkaning i ma parumaen siangkangan. Jalo damang ihuthon halak i. On. Jadi, pette da, asa di tingki ia nongan iliathon da. Masuk ma muse tanggalan rungkung sada. On ma di boru tubu saluhut ni angka pomparan ni boru ni damang on. Tanggalan rungkung sada, boru tubu. Nga? Nga? Baen ma muse tanggalan rungkung. I ma tu iboto ni damang on. Situmeang. Jalo i namboru, jalo namboru. Marturut hamu annon da. Baru tu namboru ni khusus saluhut ni angka manang na piga pe namboru ni songon damang on, on ma tanggalan rungkung di sude. Oh, i do? Situmeang dohot Silalahi. Oh, sada do i, gabe jala horas da ama, angka amangboru. Nunga? Nga ba, nga uli. Ala namboru ni. I ma, i ma manjalo. Nangkaning Situmeang nga sahat, kan i do? Namboruna ma. Olo, i ma Situmeang. Nah, tanggalan rungkung tu namboruna. Nah, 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 nah. Patudu hamu, patudu hamu. Sabar angka raja nami da, asa tertib do. Baen muse tanggalan rungkung tu bere ni damang on. Tu bere ni damang on. Situmeang. Bere ibebere. Bere ibebere ni Situmeang. Situmeang Silalahi. Oh, Situmeang Silalahi. Ya. Ndang sala manuturi hamu angka tulang da. Nga? Nga ingkop. Jadi, pasahat ma muse tanggalan suhut. Tanggalan suhut. Jalo i amang, tanggalan suhut i. Songkon masuk ho. Nga? Las padomu ma muse, boru, bere, ibebere, boru ni tanggalan suhut. Boru, bere, ibebere. Jadi, molo segi ni angka songon parjambaran atau sesuai na takonsep, atau songon i nama di rohangku, alai nang pe songon i. Tong do mangalap gogo hami, adong dope na hurang. Adong dope na hurang di hita, hamu angka boru. Adong dope. Adong dope amang boru? Adong dope na hurang? Nga singkop be. Antong molo songon i. Asa anggiat liat ma panggabean, liat ma parhorasan, di hasea ni ulaonta asa taliathon. Baen damang na hombar tusi. Ya. Parjolo, tu jolo dulu na baen, tu jolo. Masuk rokok. Cukup saliat da. Aboi be. Iya, oke, ma di tempat. Iya. Iya, terus masuk di tempat. Iya, lihat on, lihat on, lihat on, lihat on. Alai dipercepat, Pak, dipercepat. Ya, ya. Oke lah. Nang taliat on me, nang taliat on me. Horas. Awas. Jadi sesuai dohot kesepakatanta, ala nunga sae be tortor hasuhuton dohot paduan ni suhut di pomparan ni ompunta Toga Siburian. Masuk ma hita, boru, bere, ibebere, di pomparan ni ompunta Toga Siburian. Asa adong annon bersiap-siap, asa adong do bersiap-siap. Boha angka lae? Asa bersiap-siap do. Asa dos rohanta. Jadi, ro ma hamu sian jabu. Hamu angka ito, angka lae. Asa tajalo sijojo i. Annon pe ro do gore-gore. Jadi songon i ma di hamu angka boru nami. Angka boru, so tung mandao-dao hamu, ala hamu do sareaon nami annon maraha hula-hulanta. Jadi songon i ma, dos ma rohanta ate. Asa tabaen do. Jadi songon i ma, songon nidok ni natua-tua, tinahu ninna mual tio, binahen tu panguatan. Baen damang ma sitio-tio, laos padomu tu hasahatan. Sada, dua, tolu. Horas, horas, horas. Di hita na mardongan tubu sahali masuk ma hita sude. Mulai sian panamboli, Laban, sijalo panambak, bonian tondi. Sijalo somba. Sude ma hita na mardongan tubu. Sude ma hita na mardongan tubu, sahali masuk ma hita. Jadi maksud nami nian asa songon na sangap hamu do angka borunta, undurhon hamu, ba sian an ma hita marbaris asa ujung. Ah, i do ah sasa. Olo, baen damang jolo, ala na masuk. Olo, olo. Baen damang ma. Iya. Songon i ma dohot di boru nami. Boru, bere, ibebere di pudi ni angka simatua. Hulahula muna. Horas, horas. Asa boi tertib. Ala dison do sahali masuk panambol. Bersiap disi annon manjalo. Suang songon i ma. Asa jolo husungkun ate, sada-sada ate. Pos ma roham. Pos ma roham. Na mangurupi ho do apa, abangku. Jadi, molo nunga disi, molo pe ndang manungkun, molo pe marsada tahi hamu annongan, adong do annongan mangalusi angka raja i na mardongan tubu. Jadi, molo nunga dison ibaratna panambol, gabe jala horas. Nga dison pangalapa, nga dison panambak. Molo di pomparan ni ompunta Toga Siburian, ba hurasa nga dison be lengkap, jala denggan ma annon dung sae annongan, tortor do mangihut jambar. Ate, gabe ma jala horas. Dos ma rohanta jo amang uda. Dos amang uda. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita, lumobi ma pomparan ni ompunta Toga Siburian, boru, bere, ibebere, di siala joujou nami, sahat hamu tu tonga ni alaman, jala rinding do hamu hipas. Marhitehon on raja nami, holan hata mauliate dope na boi tarpandok hami, bona suhut manyambut angka raja ni dongan tubu nami, sidok boti ma hami, pinasahat ma tu hamuna. Dos ma rohanta, baen ma sada hata ma hita. Jadi, songon i ma di hita di pomparan ni ompunta Raja Toga Raja Siburian i, asa dos rohanta di na laho mangkatahon di parmasukta di parsaurmatuaon ni ompung on. Dos rohanta ate, nga molo nung sianggian pe na mangkatahon, nga dos be roha ni dahahang ate, gabe jala horas. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di parpunguanta, marolopolop do dagingta nang partondianta, di na mangalangka hita sian tonga ni bagasta, i ma di na mandapothon tangga ni balatuk ni hasuhuton, i ma di parsaurmatuaon ni ompung on, di ari sadari on, di ari na uli, di ari na denggan on. Raja nami, raja ni dongan tubu, rohami mandapothon hamuna di gokhon dohot di joujoumuna, i ma nung sada. borhat sian tongatonga ni bagasta, i ma Ompung Marlusi Siburian Doli. Rajanami, ro hami mandapothon hamuna rajanami. Holan tangannami do dohot holongnami ro mandapothon hamuna rajanami. Rajanami, adong do dison huboan hami songon parbue ni tangannami torop na so sadia rajanami. Songon ganti ni eme na olo mardundun manang na parbue pir sian hita na mardongan tubu rajanami. Alai rajanami, molo tung pe na gabe hugantihon hami songon eme na olo marlundi manang parbue pir, hubaen hami na ditopa ni pamarenta i ringgit sitio soara di atas ni pinggan na hot rajanami. Rajanami, raja ni dongan tubu anggi doli, ampara sidoli, dison adong hupasahat hami na so sadia i rajanami. Molo tung pe songon on na boi tarpatupa hami, las ma roha ni badanmuna, las ma roha ni partondianmuna, di na manjalo haroronami di gokhon dohot di joujoumuna. Dison adong huboan hami asa dohononnami songon hata ni na matua. Asa bagot do tong na marhalto, dolok do na marrobean. Horas hamu tong bona suhut na manjalo marlipat ganda di hami dongan tubumuna, singkat di na mangalean. Emma tutu. Jadi songon i ma ampara sidoli. Ala sahali masuk do hami dohot borunta nang ibeberenta. Asa sahali tortornami annon pasahathon, hupasahat hami ma jo na tu borunta te, ampara sidoli. Gabe, gabe. Jadi songon i ma tu hamu boru. Isi sitio ordong-ordong ndang boi sampulu mangkatai, ingkon tu jolo do. Asa dapot hona intip. Dos hata di hita boru. Ia hamuna rajanami, raja ni hulahulanami. Ro hami songon borumuna, boru Siburian, bere dohot ibebere na di joujoumuna. Rajanami, raja ni hulahula, adong huboan hami songon ringgit sitio soara na dohot pis, na peak di pinggan pasu. Anggiat ma tutu tio tu joloan on di hamu pinompar ni hulahulanami, sai Tuhanta ma na mamasumasu. Emma tutu. Ndang ala ni godang ala taiahi, ndang ala ni otik na tatinggalhon. Tung songon on pe na boi tuk boi hami, las ma roha ni badanmuna, las ma roha ni tondimuna. Songon i ma sian hami boru dohot bere, ibebere saluhutna. Mauliate di raja ni boru. Jadi nga dos be rohanta te, sisada hata te, tapinta ma gondang te, tabereng partingkian ate. Songon i ma te, angka amang tua, amang na malo nami. Gabe amang, gabe. Dison ompung nami on ndang adong be na gabe lungun ni roha. Nga marlas ni roha be na hami di parborhat ni ompung on. Dapothon amang na girang-girang i baen. Asa hinsa jo angka daging ni angka bapa udangkon. Ya, oke. Na girang-girang na i baen. I do, taliathon, taliathon. I do. Oh, dang, liathon, liathon. I do, parumaen siangkangan manjalo, parumaen siangkangan. I do, siangkangan do, siangkangan. Dang, siangkangan do. I do. I do, liathon, liathon, dua kali ini. Mundur, mundur, terus, mundur. I do, tambaisa, tambaisa. Ya. Ya. I do. I do, tor dapothon, tor dapothon i do. Asa tor dipasahat. I do, ndang ala ni balgana. I do, i do. I do, liathon i do, liathon, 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 i do. Tambaisa, tambaisa. I do. Pintor jalo ma, jalo ma inong, jalo. Jalo ma na sangkelleng te. Pasahat ma na boru, pasahat. Tabereng tingki. I do, liathon, liathon. Liathon inong, liathon. Liathon, liathon. I do, liathon torus. I do, pamasuk ma tu ajuk i, pamasuk. Pamasuk, pamasuk tu ajuk i. Pamasuk. Horas, horas. Jadi songon i ma raja ni dongan tubu sian hami. Mauliate ma di hamuna raja ni dongan tubunami, suang songon i nang di borunami. Holan hata mauliate do na boi pasahatonnami di bagasan tingki on tu hamuna dongan tubunami, lumobi ma di hamuna borunami. Songon nidok ni natuatua, bagot na marhalto inna diagat di robean. Horas ma hami na manjalo, tu gandana ma di hamu na mangalean. Sidok boti ma. Ima tutu. Torus on hombar ni ulaon, hasea ni ulaon. Jadi songon i ma. Huduti jo sada ma ate. Mauliate ma molo tarsingot ibaratna naung taliat on ma i ate angka ampara sidoli dohot angka raja ni boru ate. Dos ma tahinta. Sesuai dohot nang di tonggo raja papataronnami do adong do dipatupa laho boan ni manang jambar manang galang ni natuatua on tu hita na pomparan ni ompunta Toga Siburian, boru, bere, ibebere, asa anggiat martangiantangiang hita hombar angka manjalo jambarna. Songon i ma sian hami bona suhut. Parjolo sahali panambol. Panambol. Di hamuna parhobasnami. Alai mangido hormat ahu angka amangborungku da. Amangborungku, molo pe angka di ulaon na saur matua, molo pe ibaratna ompu hubaen hami, ndang na mamiak hami angka tu hamu boru da. Gabe jala horas. Amin. Pasahat panamboli. Panamboli, jalo hamu. Boan hamu sijalo lapaan tu Ompu Parulian. Intor hatop-hatop, unang pola hami martuning, ndang hepeng dokkon pe. Lapaan. Tahan ma jo amangboru. Jadi songon i do tu hamu angka amangudangku. Di na martonggo saripe hita. Sian ahu pomparan ni ompunta Saribu Raja i, ama siangkangan dohot Ompu Tumpak. Di dos ni rohanta ndang na husosoi hamu di pomparan ni anggidolingku, Raja Hinean. Na bodari di hatanta. Boha rajanami, marsoara ma jo hamu. Na so ro do na hamu anggingku, boha. Dison, di parpeak ni on rajanami, marsoara hamu. Asa hupeakkon tu hapeakanna ahu sidahangan di hita. Marsoara raja i, sai dibege situan na torop. Mauliate ma raja ni dongan tubunami. Aha doli. Jadi nang pe songon na didokkon nangkin, nga marsada ni roha hami, wakilhon hami ma tu hamuna dongan tubungku. Songon i ma. Gabe jala horas, santabi di hamu dahahang dolinami ate rajanami, ho do ahu, ahu do ho. Jadi songon i ma di hita pomparan ni ompunta Saribu Raja i. Sonari hita di na marulaon di pomparan ni ompunta Saribu Raja, ndang na mamiakmiak hita, sada do hita. Alai sonari hita sia di pomparan ni si nomor dua Raja Hinean. Di na manjalo jambar ni angginta do na hita di pomparan ni Ompu Tumpak. Iya. Ndang na gabe marsingir hita tu anggidolinta pomparan ni Raja Hinean. Iya. Molo tung pe hita manjalo, na manjalo jambar ni angginta do hita. Uli ma rohanta di hita pomparan ni Ompu Tumpak. Nga pasahat amangboru, dos rohamuna di angka inongku di pomparan ni Ompu Tumpak. Jalo hamu jo. Nga jadi songon i hulanjuthon jo amang da, bapa da. Jadi tu panambak. Uli ma rohanta tapasahat. Nangkaningan sahat nangkaning lapaan tu Ompu Tumpak. Dos ma rohamuna di anggidolinami di pomparan na pitu, nomor tolu sahat nomor sia. Pasahat hamu panambak. Panambak, panambak. Buat hamu tuson. Jadi ala ho do dison parhundul ampara sidoli. Di hamu anggidolinami si nomor tolu sahat tu nomor sia. Uli ma rohamuna, piring ni dahahangmuna do tu hamuna on. Olophon. Gabe jala horas. Uduti ma dahahang doli. Sijalo somba. Boan hamu somba. Sijalo somba tu haha doli. Hasuhuton, i ma pinompar ompunta. Songon na nidok ni ompu nol, bapak nol nangkaningan i, si ma Ompu Tumpak. Ompu Tumpak, ndang tarsurat i son. Tarsurat do, unang pola muruk ho tu ahu. Antusi ma, boha ma nang matua. Somba na gok tu pinompar ompunta Ompu Tumpak. Somba, ia, somba. Baen hamu muse somba tu pinompar ompunta Datu Manongon. Somba, somba torus nama i. Tu Datu Manongon. Somba tu Datu Manongon. Pintor papungu hamu nian ma godang nai somba-somba on. Sahat on pita, nga tonga 12. Pasahat ma tu raja i, tu damang on siangkangan. Buat hamu muse somba tu pinompar ni ompunta Bahu Raja. Ai dia inang parleang borot on? Ai dia ho? Unang pola jo maniop-niop on na rohangku nian. Ai dia ho ito parleang borot? Nion tiop-tiop jo, annon pe hita marbagi. Ai dia do? Oh, ia mangenton sidapoton do bapana ia, on ma gabe loja au. Sambung ma muse dapoton ma. Somba tu hahadoli Lumban Nongkup. Lumban Nongkup, pasahat ma, adong ma manjalo, amang. Pasahat ma muse somba tu Ompu Raja Sionang. Ompu Raja Sionang. Ompu Raja Sionang. Ompu Raja Sionang, hahadoli pinompar ni Ompu Tuan Nahum. Boi do hahadoli Tuan Turutan. Oke, nunga, nunga, nunga. Pasahat. Ompu Raja Sionang nunga. Nga sahat. Boan hamu muse somba tu pinompar ni Ompu Tuan Turutan. Tuan Turutan Lumban Barat. Asa iboto. Lumban Barat nunga. Ia, Tuan Turutan Lumban Barat. Pasahat hamu muse sijalo gonting. Ompu Jambula Rusi. Jambula Rusi, hatop baen hamu amang. Nga male au. Sijalo gonting na marate-ate, pasahat hamu ma tu pinompar ni Ompu Jambula Rusi. Jambula Rusi. Jadi songon i ma di hita pomparan ni Saribu Raja. Molo tung pe ndang martangga pajojori, hugorahon hita pomparan ni si Sisia i. Pasahat muse angka gonting tu pomparan ni ompunta Ompu Tinambaen. Ompu Tinambaen. Pasahat muse gonting tu anggi doli nami Ompu Rutus. Ompu Rutus. Gabe jala horas. Malo hamu amangboru da, malo hamu. Pasahat muse tu Ompu Rutus. Baru muse uduti hamu muse tu anggi doli nami, pasahat hamu gonting na marate-ate tu Datu Halebang. Datu Halebang. Baru muse pasahat muse tu anggi doli nami Ompung Sibelut. Jalo hamu, di hita pomparan ni si Sisia i, anggina pe manjalo na di rahangna boi do. Di pomparan ni Saribu Raja, dos rohanta. Ndang boi dua, nyadu dope godang ni na so maniop jambar. Unang se, waro, na so boto hamu do tarombonmuna. Boha, di hita pomparan ni Saribu Raja, adong dope na so na gorahon, goar pomparan ni ompunta si Sisia i. Oh, sada nai hape ba gonting, Guru Sijujuangon, mauliate da amang doli. Pasahat hamu pande nami gonting. Olo. Idia. Oh, tiop jo tong bapa tong. Oh, tor si inang uda i do baen ho. Oh, baru pasahat muse gonting tu pomparan ni anggi doli nami Datu Ari. Datu Ari. I do. I do. Malo hamu amangboru, malo. Boha i do roha di hita pomparan ni ompunta i da amang doli. Nga singkop be hita di pomparan ni ompunta si opat-opat i. Nunga tu borunta na mate. Aha namboru? Aha? Sian dia? Boru do, molo boru tong, on pe tong laho sahat tu boru. I do, tenang ma hamu, ingoton nami do hamu boru nami. Nunga. Olo. Olo, tangihon hamu ma, tangihon hamu ma angka namboru. Parjolo nangkaningan, digorahon nangkaningan, di hami panamboli, pasahat hamu jo. Tu boru, bere, ibebere panamboli. Tarbaen hamu dua. Pintor hinsa hamu amangboru, pintor hinsa. Pintor jalo jo tong amang tua, baru tanda ma borunta. Oh, dison do na i borunta na parkibo, hamu pasahaton, maksud tu hamu ma jo manio antong da, asa top hita. Pasahat muse kan, tu boru, bere, ibebere, sijalo lapan nangkaning. Oh, sombat tong, ijon, nion do tangkas, tu songko, nion do paribanmu, nion do paribanmu, i do. Baru muse kan, tu boru, bere ni ibebere, panambang. Pasahat jo tong ampara sidoli. Nga tanda ho. Hulahulanta manjalo pasupasu da. Hinsa hamu antong, asa mauliate hami songon na sian ulaon on. Naung taliathon ma ra, nang pe dos ma ra, naung taliathon ma on. Olo, dos roha. Asa tajalo sitiotio. Jadi mauliate ma di hamu na bona hasuhuton, ala uli do rohamuna, dipatupa hamuna do sipatupaonmuna di ulaon parsaurmatuaon ni ompung doli on. Dibuat hamu do hasea ni ulaon maradophon angka situan na torop na di ontangmuna. Raja nami, raja ni dongan tubu, dipasahat hamu dohonon nami songon hata ni na matua. Asa bagot do tong na marhalto, dolok do na marrobean. Horas hami dongan tubu na manjalo, marlipat ganda di hamu bona ni hasuhuton, singkat na mangalean. Oh, aga i amang. Adong na tading bapa. Anggo on tu suhut do pasahatonhon, ndang barani au. Ndang parjambaran on. Bona tondi, buat hamu jo sompat de. Anggo bapa, molo tung pe na hupasahat tu bapa hudangku siampudan pasahaton on, so tung gabe dia rohamuna, alana on do manutup adat di huta da. Oke, buat hamu sompat de, bona tondi. I do. Tiop, tiop bapa huda. Nga, tiop mik on, baru hatahon pasahat. Ndang gabe parjambaran on. Surung-surung di ise ma pangalualuan ni nion ompung on, suang songon i hamu pinomparna, pasahat ma. Molo jinalo, ingkon dibalos. Nangkiningan pe di hata ni Bapak Noel, ise ma dongan saudungan ni natuatua tingki ngoluna, rap mardalan, rap maradat, dohot na boi na mangalean. Anggo Bapak. Gabe, gabe, gabe. Jadi, gabe mati. Jadi songon i ma di dongan tubu nami dison, surung-surung do on bonian tondi ni bapa nami on. Hupasahat hami ma tu bapa, tu Hah? Di hita parhobas, asa ro hita. Mangan ma parhobas, asa ro hita sude parhobas. Sahali manjou do parhobas. Jala sahali mangan. Molo ndang ro be. Gabe ma jala horas. Jadi songon i ma di hita na mardongan tubu, nga uli rohanta disi. Nga, amang tua, ndang doli. Nga, asa hupinta, asa hujalo sitiotio ate. Molo hasea ni ulaon nga hutahon be nangkaning, amang na malo nami. Asa husingkop hami ulaon nami. Adong do hata ni na matua na mandokkon. Balige inna huta ni mual aek tio, Parapat inna huta panatapan. Baen di hami sitiotio, las padomu tu hasahatan. Rap hita tolu hali mandok horas. Sada, dua, tolu. Horas, horas, horas. Sahali nai hujouhon di hita parhobas, asa ro ma hita, asa mangan hita sude. Sekaligus ma ama ina naposo. Jadi songon i ma di hamuna boru nami, asa tagora hulahulanta. Rade ma hamu boru nami manomunomu hulahulanta. Jadi songon i ma di hamuna tulang nami. Togatorop Sihombing, mangaradi ma hamu, ala nga ro be joujou nami. Jadi songon i ma, ala nunga sahat tu hita joujou ni raja ni amangborunta Siburian, di hita marga Togatorop. Di hamuna boru, dison do hamu namboru manjalo tando, dison. Bere dohot ibebere. Asa unang sompit hamu disi. Asa taatur ma barisanta dison. Asa tadok tu raja ni amangborunta laho manomunomu hita. Songon i ma dohot tulang nami Sihombing. Tulang mangihut di raja Siburian on. Rap ma hita angka raja bolon di tulang nami Sihombing. Sauduran ma hita laho mandapothon raja ni amangborunta Siburian. Sidok boti ma hami, hupasahat hami ma tu dongan sahundulan nami tong Sihombing. Mauliate di hamuna dongan sahundulan nami marga Togatorop na mangkorahon Sihombing. Jadi hita marga Sihombing, Borsak Sirumonggur saluhutna. Ala nga ro goragora ni marga Siburian, ro muse dohot togitogi ni marga Togatorop, rap udur ma hita. Dung masuk annon marga Togatorop, udur ma hita muse sian pudi ni marga Togatorop. Hita marga Sihombing, mauliate. Jadi taatur ma barisanta dison. Asa tapasahat tu raja ni amangborunta, molo nunga singkop hita. Jadi songon i ma raja ni amangboru. Gabe tulang. Ala nunga rade hami dison di panjouonmu. Jalo hamu ma gondang laho manomunomu hami, asa masuk hami marpogu di alamanmuna. Gabe jala horas tulang amang na molo nami. Gabe amang, gabe. Naeng ro ma tulang nami, i ma di na laho pasahathon angka hata pasupasu tu hami. Barita panggabean parhorasan tu hami marga Siburian. Dapothon jo amang. I do. Sobu tulang te, horashon, horashon. I do. Buat dalan ni tulang i. Sana kedo, sana ma tulang. Nyandok kaberemuna tulang, sana. I do. Jadi andorang so tapasahat angka hata na uli, hata na denggan, asa masipajagaran jo hita, di hita na marhahamaranggi tu hatorop, nga isomba hita sude ate. Di dongan sahundulan nami. Ima tutu. Songon i ma do anggo di angka hata ni eme na olo marlundu di parbue pir na huboan hami. Boha Raja Sihombing, jolo hupasahat hami ma sude sian on ate, asa hupasahat hami annon tu hamu. Di tamba ni angka raja ni amangboru. Ala mamereng angka partingkian do hita, angka paradaton i ma hupasahat hami tu hamu ate. Olo, tulang, olo. Angka hata i sai na adong nga dope haduan angka ulaon, lehonon nami angka hata na uli, hata na denggan tu hamu. Alai ala adat parsaurmatuaon ni amangboru on do nuaeng na taulahon, angka paradaton i ma tong hupasahat hami tu hamu. Di tamba ni eme na olo marlundu dohot boras sipir ni tondi. Dalan ni tangiang nami manangianghon hamu saluhutna angka na marhahamaranggi dohot borumu, tarlumobi di pomparan ni bere nami na saur matua on. Huboan hami do amangboru, ulos herbang, ulos sangkot, asa herbang tangan ni Debata laho mamasumasu hamu. Ulos sangkot ma i asa sangkot antong nang angka na uli na denggan jaloonmu tu joloan ni ari on. 19, amangboru. Gabe tulang, gabe. Jadi molo tung hupatorang hami annon dison marbindubindu, asa tor marbaris ma jo i jolo annon ate. Olo tulang, olo. Marbindubindu ma hubaen hami, hita pe asa rade dison. Na parjolo ai onom pomparan ni amangboru na saur matua on, lima anakna sada boruna. Ris ma i. Tor ro ma hamu tu jolo annon, dung i sahali masuk ma i tu pahompuna panggoaran. Dung i parsagoman ma annon tu pahompu sian anak. Parsagoman ma tu pahompu sian boru. I ma jo sabindu, raja ni amangboru. Olo tulang. Gabe tulang. Jadi nga taparade ma sia pasahathon. Lehon hamu ma ulos i. Asa tor molo boi dos tahinta raja ni amangboru, hupinta hami annon gondang ro ma nasida dison, huuloshon hami laos hutogu hami ma. Boha, boi do? Olo tulang, olo. Jadi songon i ma. Sia. Di hita, ala ro goragora ni hulahulanta sia, mangarade ma hita na sia i. Nunga. Dung tajalo annon musik laho mangampehon on, bege. Nunga rade inang, sia ma jo, sia halak. Nga dos ma tahinta anggo na mangampehon i. Sia. Jadi tajalo annon musik, pas tangitangian jo hita. Tajalo musik, Ro ma nasida tuson, dison ma tampehon laos tatogu ma tusan tu ingananna. Nunga. Jadi, gabe tulang, gabe. Nunga rade hamu sia halak na hugoari hami nangkin raja ni amangboru. Nunga tulang. Jadi parjolo ma siangkangan marturut ma annon sahat tu ibotom dohot tu angka pahompu na hugoari hami nangkin. Amang na malo nami. Pasahathon pasupasu hami marhite pasupasu na sian Debata. Marhite ulos na naeng siampehonon nami. Baen amang musikna gondang pasupasu i, asa hupasahat hami. Jadi asa tauduti raja ni amangboru. Gabe tulang, gabe. Di paduahon tabaen ma muse. Ala berenami do tong anggi ni amangboru on. Tor i ma jo i jolo. Ro hamu. Oh, nga disi inanguda, imana. Dung i ibotona dua. Ibotona dua. Ibotona dua. Ator. Situmeang dohot Silalahi. Ro hamu. Pak Mikael Silalahi ro anggi. Molo ndang si Diana Silalahi ro ito. Olo. Nunga nga rade isi ibotona dua. Nunga, nunga. Nga. Mauliate. Jadi parsagoman ma on tu anak ni tinodohonna. Anakkonmu namboru. Parsagoman tu anakkonna, molo manang na piga pe, molo tung sada pe nga, parsagoman tu boruna. Boru ni anggina i. Ro hamu. Dapothon hamu ito. Boru ni hasuhuton on, asa ibaen jo kopi tu pande jo. Kopi. Nga mandok-ondok pande. Ndang adong kopina. Boru ni hasuhuton. Dung i parsagoman ma, sampulu nai ma annon muse, jolo aha ma bege hamu ma. Parsagoman ma muse tu tubu ni ibotona siangkangan, tu anakna. Anak ni ibotona siangkangan. Nga di dia hamu, anak ni ibotona siangkangan? Olo, ai kan saruhut berenami do sude i. Tu ibotom. Ibotom tubu ni namborum. Laem, ai dia? Ison ma jo hamu antong sude. Ai berenami do sude i. Sarupa do amangboru on i, kan i do. Ai dia hamu ito? Tubu ni namborunami, anak ni namborunami, iboto ni amangboru on. Ro hamu ito. Paima ro, baru boruna ma muse pansagoman. Salah sumangarade do boru. Nga? Boruna. Nga dia boru i? Tu pansagoman pe ingkon sude do tong sahat. Ro ma ito. Ndang adong tarida. Martangitangian ma jo hita angka ito. Nga hudokkon hami nangkin, sada anggina nga dapotan, dua ibotona nga dapotan. Angka anakkon ni on ma sude tong, ingkon dison ma. Nga boru ni namborunami, iboto ni amangboru on, boruna. Anakna nangkin nga ison. Anakna i dia, hamu antong paboahon. Nga ro be. Ai i do anakna, ndang ison dope. I do. Ai parjolo do anakna hujou hami. Ia. Nunga baru anak ni ibotona siampudan, na i dua ibotona nangkin kan? Anakna. Mauliate, boruna. Nunga gabe. Jadi, pansagoman ma on tu hamu na mardongan tubu, tarlumobi na mangulahon ulaon on. Gabe tulang, gabe. Nunga. Jadi songon sinangkin ma tong teknisna, sesuai na hugoari hami nangkin, sampulu nai ma i amangboru. Olo tulang, olo. Jadi ro ma nasida, hujou hami ma musik. Pallian hamu ma ulos i asa tapangampehon dison. 19 si na taboan nangkin. Ai i do parohahon hamu mangkatai tong. Ndang huboto be naung mabalu i ahu, ndang songon na so arga be. Ai daong, nga nangkin pe 19 huboan hami amangboru, sia ma nangkin naung masuk. Pas do i inang, ndang pola jolo ikira. Ai naung hukira do i. Bege hamu, tinodohonna sada, ibotona dua. Anak ni ibotona, anak ni tinodohonna i dua, lima. Anak ni ibotona i muse opat nai. Ba, tu pansautna 10. Ai ndang pola hukira-kira i, huboto do i. Loja na i hamu sude. Jadi ro ma hamu, amang na malo nami. Siap ma hita ison mangampehon. Asa hupasahat hami ulos gabe, ulos sangkot on tu nasida saluhut na marhahamaranggi dohot tu angka pomparanna. Baen amang musikna, asa hupasahat hami. Jadi tarsongon i ma angka raja ni amangboru. Molo ulos sangkot, ulos panggabei sian hami. Alai atik boha adong na hurang singkop dope, adong dope huparade hami, hupasahat hami tu hamu angka amangboru. Atik boha adong dope na hurang singkop di panjouon nami. Ba amangboru, adong dope na hurang singkop? Molo sian hami tarsongon i ma, alai mana tau adong dope. Molo adong dope inna hamu asa hupasahat hami, adong dope huparade hami. Nga singkop be raja ni amangboru, mauliate ma. Jadi songon i ma tulang, sangap do hamu, ala Sihombingan do tong dongan tubu ma, dongan sahundulan nami dope nuaeng. Jolosan nasida ma asa tu hamu da tulang da, nantulang da. Hupasahat hami ma tu hamu dongan sahundulan nami Sihombing. Mauliate ma dongan tubu. Suang songon i nang di hita marga Sihombing. Hitehite ni nabi-nabi ni parjolo do ihuthon ni hita na di pudi. Nga parjolo dibaen donganta sahundulan sian an hita. Odot roha nian molo boi. Hera na sipatupaonta piga halak hita na mamboan i ro ma tuson asa sarupa tabaen polubena dohot songon na binaen ni Toga Torop. Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Lumobi ma di hamuna angka pinompar ni berenami on dohot keluarga saluhutna. Digokkon joujoumuna, ro hami tulang ni berenami on, i ma angka ompungmuna. Siala naung parjolo marujung ngolu ibana. Ala sian adat dibaen hamu, hami pe ro tong do sian adat. Angka amangboru, pahompu hasian, songon na binoan ni angka nantulangmu nangkaning dohot ompungmu parbue pir dohot eme na marlundu. Songon hata ni eme na marlundu, marlundu ma di hamuna panggabean parhorasan. Dohot parbue pir, asa pir ma inna pongki, bahulbahul ma pansalongan. Pir ma tondi ni hamuna saluhutna, lujuluju nang angka pangomoan. Emma tutu. Jadi udut ni i angka amangboru. Gabe tulang, gabe. Adong huboan hami sesuai tu tonggo raja na bodari. Opat lembar ma. Ale angka amangboru, pasiat hamu ma jolo ahu mandokkon sidohononku. Boi do amangboru? Gabe tulang, gabe. Jadi haroronami tuson, i ma tulang ni berengkon marhitehon Silalahi na sian Medan. Molo siap pangidoannami, sada ma nian tu anak ni Silalahi on, sada do tu boruna, na dua nai angka amangborungku ma mamiangkon i. Tarsongon i ma jo pangidoannami marga Sihombing di amangborunami. Boha di hita, angka anggingku, angka anggingku. Di pangidoanna i dua tu anak ni Silalahi dohot tu boruna inna. Na dua nai Olo. Na dua nai nama hita mamiangkon. Jadi songon on ma tulang, ala dua nai hami mamiangkon. Nunga? Na sada nai muse tu iboto ni anak ni Silalahi on. Sada nai. Torus hamu. Maju tu jolo, maju. Baru berikutna muse sada nai. Tu na isi nangkin didok hamu sada nai. Inanguda. Tu inanguda. Nga i so be opat si. Hah? Sada nai. Nga i so be opat si. Boru Lumban Batu, boru Lumban Batu. Masuk hamu. Boru Lumban Batu. Hamu ma. Eh? Nga ni on. Dapot hamu ma nantulang. Nga i so san nai. Nian san nai inanguda. Dapothon hamu tu inang muda. Nga? Baen bolu batu. Ho ma pe on, ndang boi, ndang barani. Baen, baen. Pe on. Eh? Jadi na malo nami. Ahu ampeon hami ulos panggabei. Asa anggiat gabe jala horas angka pinompar ni bere nami on. Pangidoan nami hami marga Sihombing. Baen hamu jo gondangna pasupasu hami on Tuhan. Jadi mauliate ma di hita saluhutna, mauliate ma nang di dongan tubu nami parhundul. Jadi asa hupasahat ma muse tu hamu amang dongan parhundul, jou ma tulangta, dohot ate martulang tusi. Mardongan tubu do. Jadi mauliate, ala nunga singkop sian hita na sauduran, tarlumobi rap di dongan sahundulan nami Sihombing. Ni on pe nuaeng angka raja nami, raja ni hulahula, hupasahat hami ma partingkian on tu hamu. Manang songon dia na naeng sipasahatonmu, hamu ma na patotahon tu raja ni amangborunta, raja ni amangboru nami. Hupasahat hami tulang. Songon i ma di bere nami, dison ro do hami sian gokhonmuna, sian tulangmuna, tulang marga Togatorop. Jadi menurut tonggo raja na bodari, opat ma inna sian hami ulos. Jadi na opat on, amangboru, hamu ma Gabe na tulang, gabe. Hamu ma na pasahathon. Hami pasahathon na opat i. Na mangaturhon. Hamu ma na mangaturhon, amangboru. Na hudokkon asa huboto do mandokkon tu angka anggi niba on. Mangaturhon ningku do. Jadi songon i ma ate. Sada ma di hamuna angka na martinodohon. Sada tu laenta. Eh? Sada tu pahompu panggoaran. I ma sada tu inang uda. Kan nga pas opat, sada tu pahompu panggoaran. Nga opat. Jadi songon i ma tulang. Ala nga dos roha nami. Tu inang uda on ma sada. Baru tu anggi niba an ma sada, dos roha nasida. Baru tu iboto nami sada. Baru tu pahompu panggoaran ma sada. Jadi antar songon on angka raja ni amangboru ate. Sude do hona ulosan i, alai parsagoman dohononmu antong. Parsagoman ma tu anakna, manang na ise pe manjalo i. Olo tulang, olo. Naung sude do hona ulosan i kan. Olo tulang. Parsagoman ma tu boruna. Parsagoman ma tu pahompuna sude. Atik pe manang tu panggoaran i hasahatan ni. Parsagoman ma tu tinodohonna dohot ibotona sude. Songon i do tong dohononmu angka amangboru asa pas. Olo tulang. Iya. Gabe tulang. Na manjalo ma jelas pe nangkin. Baen ma amang. Ro ma hamu tong mangalap angka pasupasu i asa iampehon sian on. Baen amang, na mangampehon pasupasu angka nantulang nami on. Jadi, boha na tulang, songon i nama, sangkamu. Gabe ma. Jadi songon i ma angka raja ni amangboru. Gabe tulang, gabe. Pardalan ni tangiang pangidoan marhite ulos sangkot ulos gabe na hupasahat hami tu hamu. Asa simpulan nami ma di pandohan nami marhite angka hata pasupasu i. Nunga sangkot tu hamu, sampe tu hamu angka sampesampe i. Sai sampe ma angka pasupasu na uli na denggan jaloonmu sian Debata. Songon nidokkon ni angka na matua ma dohonon nami, pasingkophon di angka hata pangidoan dohot tangiang nami tu Amanta Debata. Asa tampulan ni sibaganding do di atas ni pandingdingan. Tangiang nami, pintapinta nami tu Jahowa Debata di pudian ni amangboru na saur matua on. Anggiat ma antong tongtong hamu masipairingiringan. Emma tutu. Hupaduahali hami ma angka raja ni amangboru, pinantikhon ma hujur tu juluan ni tapian. Manang tu dia hamu mangalangka tarlumobi di pomparan ni amangboru na saur matua on. Sai tusi ma antong dipasupasu Tuhan dapot angka parsaulian. Emma tutu. Emma tutu, asa hot songon pinardalihan, sahat-sahat ni solu, sahat ma tu bontean ni Tigaras, toho ma i di rondang ni bulan. Nunga sahat dibaen hamu adat parsaurmatuaon ni amangboru nami dison. Laos sahat hupasahat hami angka adat i tu hamu. Pintapinta nami tu Amanta Debata, leleng ma hamu rap dohot hami mangolu. Sahat ma hita tu panggabean jala tu parhorasan. Tongtong ma hita diramoti Tuhan. Emma tutu. Sidok boti ma hami angka raja ni amangboru. Boru ni hasuhuton, asa ibaen jo kopi tu pande jo. Mauliate ma di hamuna angka tulang. Hubereng hami do di balga ni rohamu mandapothon hami pargellengonmuna. Tung ris do hami diulosi hamu. On pe angka tulang, tamiangkon hamu ma. Oh, santabi. Ai on ma, ai ndang olo tulang. Ala adong do hape nangkin, nangkin pe nga hudokkon. Boru nami, bere nami dohot ibebere nami, sauduran hami nangkin. Adong naeng sidohononna tu hamu angka paribanna. Hupasahat hami ma. Olo tulang, olo. Boru. Sok hita, sude angka pariban. Tutu sahali, mandok mauliate do hita di Tuhan. Ala dilehon Tuhan do sadari on ari na tiur, ari na denggan, di na laho paborhathon natuatuanta on, amangboru on, di bagas sadari on. Hubereng hami do hamu angka pariban nami, nang eda nami pe sude, sude saluhut keluarga, dos rohamuna di na laho paborhathon amangboru on di hatuaonna. Jadi pos do roha nami di sude hamu angka pariban nami, ndang sahat dison angka dos ni rohamuna i, alai pos do roha nami tu joloan on pe tamba ma dos rohamuna mangulahon angka siulaonmuna tu joloan ni ari on. Jadi dison angka pariban nami nang eda nami dohot sude angka keluarga, molo hita sisada lungun do hita, ala sada keluarga do hita sude. Hami ro dison angka paribanmuna, dohot inang dison jot, mewakili jot sian keluarga. Dison adong dipapungu hami songon mangurupi hamu angka keluarga sude, ndang godang boi sibaenon ni tangan nami mangurupi hamu, alai tung pe sadia na boi tarpatupa hami laho mangurupi hamu, molo tu sira pe ma na lam ansim ma i, molo tu gula lam manis ma i. I ma harapan nami tu joloan ni ari on, ba dos ma rohamuna, jala dipasupasu Tuhan ma hita saluhutna di pudi ni amangboru on. Jala nunga godang be hata na uli hata poda naung ibege hamu sian angka hulahulanta. Jadi pas do roha nami, tiop hamu ma i, tiop hamu ma i na gabe sitioponmuna tu joloan ni ari on laho mangulahon angka na hombar tu joloan ni ari on. Songon i ma na boi hupasahat hami tu hamu, ba las ma rohamuna, amang parmusik nami, ala pasahaton nami nama sibaenon ni tangan nami pangurupion nami tu bona hasuhuton, baen hamu ma laguna Arbab. Jadi songon i ma angka raja ni amangborungku, tarlumobi di angka laengku ibotongku ate borungku. Molo tung songon na marpangkurangi hami nangkin hurang ingot hami. Ba, unang pola songon na manarita hamu da angka boru da. Hupasahat hami ma tu hamu raja ni amangboru. Mauliate ma angka tulang di haroromuna, di balga ni rohamuna mandapothon hami pargellengonmuna. Hami pe tongtong do angka tulang, asa tamiangkon hamu, lumobi ma pomparan ni bapanami on, asa anggiat tu sadana songon daion aek, unang marduan songon daion tobu. Dohononnami ma angka tulang, di naung malos bulung rata sian tangan ni bapanami on. Manang na boha pe angka tulang, ro ma hami marsomba. Alai songon nidok ni natuatua, angka tulang, ndang sundat inna pulung na so sangkot jadi palia. Ndang sundat inna uhum sibahenonnami na so sadia. Rade ma hamu angka tulang, ro ma hami maniukniuk hamu. Gabe, gabe raja ni amangboru. Jadi, taatur barisanta asa sian hita parjolo. Di hamuna parmusiknami. Gabe amang, gabe. Ala laho manomba hulahula i, tulang i nama hami, baen damang ma jolo gondang somba i. ni Sihombing. Jadi songon i ma angka tulang, na boi somba ni uhum nami mandapothon hamuna, hami angka pargellengonmuna, sidok boti ma hami tulang. Mauliate raja ni amangboru, alai andorang so hualusi hami manang husimpuli hami, asa hupatangkas jo angka raja ni amangboru ate. Olo tulang. Pinasahatmon. Boha angka tulang, manungkun jo hami tahe. Boha parjambaran i, adong dope na so singkop? Ai do na hupatangkas do amangboru. Olo tulang, olo. Na di hita nga sahat tu Latombuk, Togatorop Sihombing. Nga sahat? Nunga? Na di raja i tulang nami, somba, nga sahat angka nantulang ate. Dung i na di boru Sihombing. Nga sahat, anggo di hita nangkin Togatorop Sihombing sada do hita ate. Alai anggo angka borunta ba pulik ma ibaen. Boru Togatorop, nga sahat? Nunga, boru Sihombing, boru ni tulang nga pariban nami. Nga sahat be, boha aek na tio, nga sahat na di hita? Nga sahat, aek na tio. Na di Sihombing nga sahat, anggo aek na tio ra pulik do ibaen kan? Oke. Na di tulang nami nunga, gabe. Jadi songon i ma angka raja ni amangboru. Gabe tulang, gabe. Andorang so hualusi hami, paloas jo ahu saotik asa hugalang jo parmusik on. Gabe tulang, amang gabe. Parmusik nami. Gabe amang gabe. Ala hujalo hami angka na uli na denggan sian angka pargellengon nami on. Ni on ma galang hami tu hamuna parmusik. Gabe amang gabe. Mauliate ma angka raja ni amangboru. Toho ma hamu tutu, pat ni hora tu pat ni gaja, pomparan ni na mora jala angka anak ni raja. Di na ro hami mandapothon hamu raja, laos raja do dibaen hamu mangadopi hami. Nunga dipasahat hamu nangkin, hatamu do mandok tung holan tangan marsomba, alai tung tangkas do hujalo hami angka na uli na denggan di ringgit sitio suara, pasituak na tonggi nami, marhite somba na pinasahatmi. Laos sahat do muse tu hami hujalo hami parjambaran na gok, i ma di parsaurmatuaon ni amangboru nami on sian Tulang Tombuk. Songon i dohot tu tulang nami, tulang mangihut di hamu. Songon i do di angka boru nami, nang di dongan sahundulan nami Sihombing dohot boru nami boru Sihombing. Laos dipasahat hamu do angka mual na tio na laho inumon nami dohot angka nantulangmu. Mauliate ma angka raja ni amangboru. Gabe tulang, gabe. Singkat ni na pinasahatmon tangiang nami tu Amanta Debata. Anggiat ma antong dipasupasu hamu, gabe na niula sinur na pinahan, tu horasna hamu, tamba angka pangkat ni angka na mulaulaon, jala dilehon angka silas ni roha. Molo tung nangkok hamu tu dolok raja ni amangboru dohot angka pomparan ni amangboru nami on, disi ma hamu dapot inganan panatapan na uli, panjaloan pasupasu sian Debata. Molo laho hamu tu na hornop, disi ma hamu dapotan jampalan na lomak. Molo tuat hamu tu toruan, disi ma hamu dapotan mual na tio. Asa dohonon nami ma manghamauliatehon di pambahenanmu on, raja ni amangboru. Asa bagot do marhalto, dolok marrobean. Horas ma hami angka hulahulam dohot angka nantulangmu na manjalo. Tangiang nami antong marganda di hamu singkat ni angka na mangalean. Sidok boti ma angka raja ni amangboru, nga boi be tapasingkop ate. Olo tulang, amang na malo nami. Gabe amang, gabe. Ala nunga singkop angka paradaton i huulahon hami. Tinahu inna mual tio binahen tu panuhatan. Baen amang di hami sitiotio. Laos padomu do hasahatan. Sada, dua, tolu. Horas. Horas. Pasahat hami tu hamu raja ni amangboru nami manguduti angka ulaonta. Jadi songon i ma di hamu boru nami. Asa tomu hamu hulahulanta sibaen sampe tua. Songon i ma di hamuna hulahula nami sibaen sampe tua. Hupangido hami ma tu hamu angka tulang, asa ro hamu pasahathon silas ni rohamu mandapothon hami pargellengonmuna. Sidok boti ma hami. Jadi mauliate ma. Ala nunga ro joujou ni amangborunta di hita hulahula pinompar ni ompunta Borsak Sirumonggur dohot dongan sapadan nami, boru, bere, ibebere, dohot ma dohot tulang nami Purba. Tapaisa, tapaisa sadi. Amang pargonsi nami. Baen jo panumonumon na i jo. Masuk ma, masuk ma, masuk ma. Jadi mauliate ma di punguanta on. Parjolo sahali, asa dos rohanta hita pinompar ni ompunta Borsak Sirumonggur, pasahathon hata na uli, hata na denggan, hombar tu hunti-hunti na binoan ni angka inanta. Jadi pasahat hami pangkataion on tu dongan sapadan nami Saribu Raja. Dung singkop hami annon, pasahat hami ma tu tulang nami marga Purba. Dohot tu boru, bere, ibebere. Tu dongan sapadan nami Saribu Raja, pasahat hami pangkataion on. Nga songon i pa. Songon i annon tu boru, bere, ibebere ate. Mauliate ma di punguan-punguan saur matua. Nunga sahat hami tu pogu di alaman on, hipas do hamu, hipas do hami na ro, hombar parhitean naung saur matua amangboru nami on. Laos diboan angka na tulangmu do hunti-hunti marhitehon eme na marlundu. Anggiat ma antong marlundu panggabean, marlundu di angka parhorasan di pudian ni amangboru on di hamu saluhut pinomparna. Dohot boras pir, didok na matua do, pir ma pongki bahul-bahul pansalongan. Pir ma badan tondimuna, jomu-jomu ma di dalan ni angka pansamotan. Emma tutu. Hata boras pir dohot eme na marlundu, nga sada hami pasahathon tu hamuna pinompar ni amangboru nami, ala tong sauduran hami dohot tulang nami marga Purba, dipasahat hami partingkian on pasahathon eme na marlundu, tulang. Mauliate ma di hamuna Raja Sihombing. Jadi songon i do di hamuna amangboru nami marga Siburian. Gabe tulang, gabe. Ro hami tulangmuna marga Purba. I ma di naung jumolo marujung ngolu amangboru na hinaholongan ni roha nami satonga-tonga ni keluargamuna. Songon i do nangkaningan songon huti-huti ni angka na tulangmuna. Songon eme na maol marlundu. Asa anggiat ma tutu marhite ulaonta di bagasan sadari on, sai marlundu ma angka panggabean, marlundu manang parhorasan di hamuna saluhut angka pinompar ni namboru nami. Gabe tulang, gabe. Songon singkat ni boras pir. Asa pir ma tutu pongki, bahul-bahul manang pansalongan. Pir ma tondimuna saluhutna, luju-luju manang dalan ni angka pangomoan. Molo hata ni ulos amangboru, annon ma sian hami ate. Olo tulang, olo. Sihombing. Mauliate. Jadi mauliate ma tulang, dung singkop pe hami annon pasahathon hombar di angka pinta-pinta nami, dipasahat hami pe annon tu hamu tulang nami ate. Di hamu boru, bere, ibebere. Pasahathon hata na uli, hata na denggan i. Olo, asa sauduran do hita antong. Manang annon ma jolo singkop hami? I do? Oh. Olo, na mengambil hati do au tu hamu. I do. Jadi hombar di angka dos ni rohanta na bodari, na tonggo raja hita angka amangboru. Gabe tulang, gabe. Las dos rohanta dohot hamu bona ni hasuhuton amangboru nami, tagoari ma ulaonta on mambuat horbo sitingko. Anggiat ma tingko panggabean, tingko di angka parhorasan di hamuna pinompar ni amangboru nami. Di hombar di angka dos ni rohanta, molo sian hami ndang tarbatas pinta-pinta nami tu Debata tu hamu pinompar ni amangboru nami. Alai tung marhatopan, hatopan pe annon, isi ma sude uhumna jala isi ma sude lengketna. Jadi parjolo sahali, lima ma hamu bere nami, bere baoa. Ris ma sude dapotan. Jala ulos i sagihon apa? Olo. Unang mulak-ulak be hita. Onom, i do, i do. Asa pas gonom-gonom, asa paingotonmu da i, rohangku i do i. Onom, maju ma hamu bere nami na onom. Dohot bere boruboru. Silalahi. Masuk hian ma. Tubu ni amangboru nami on ma jo sude, parjolo. Jadi, bere nami, bere boruboru i nga i dia? Nga i son. Ma. Jadi boti, tapasahat ulos on, tatogu ma muse tusan asa tapinta gondangta. Saraon. Gabe tulang, gabe. Ndang boi dua raon. Baen do tulang ma. Amang pargonsi nami. Asa dipasahat hami jo pinta-pinta nami marhitehon ulaon na ganjang on, asa ganjang barita gabe, ganjang barita horas, dohot sitorop rambu, asa tu torop ma pinompar ni tubu ni amangboru nami on do ulos na bidang, asa bidang pandaraman, bidang pansamotan, baen pargonsi nami. Ampehon. Togu, togu sa. Ya. Masuk. Ya, Ica. Oh, jo, Ica, Ica. I ma jo tirip pertama. Tirip paduahon tu pahompu panggoaran. Gabe, tulang. Hatopan tu tubu ni anak pahompu, hatopan ma. Dohot tu boru, tolu. Dos rohamu, bere nami, ianakkonmuna, hatopan ma pahompu. Sian anak. Sada sian boru. Nga i so toluna. Pahompu sian anak. Sada sian boru ninna ito. Nga i si be. Nga i si be. Tolu, tolu. Nga, baen pargonsi nami. Jadi songon i ma tu hamu angka amangboru nami. Gabe tulang, gabe. Na marhahamaranggi sian amangboru nami on, hatopan ma sada tu hamu na marhahamaranggi. Dohot tu itona, i ma namboru nami. Tu jolo, tu jolo namboru. Sagi, sagi ulos i. Itona. Dohot tu na marhahamaranggi. Oh. Nga. Nga i dia sibaen ulos i, panjorok hamu. Laos dapothon pargonsi nami. Piga tulang, piga? Dua. Oh, mauliate tulang. Baen hamu musik. Jadi mauliate ma, songon i ma dos ni rohanta ate. Jadi parpudi angka amangboru. Olo tulang, gabe tulang. Ho do di angka parsinabul di ulaonta on, sijalo jambar ho jambar panamboli. Ruhutruhut ni angka ulaonta mulai marujung ngolu amangboru on, angka amangborungku do maniroi saluhutna berenami baoa dohot bere boruboru dohot di pahompunami. Tung las ma roha ni badan tondim, tu hipasna ma ho tu ganjangna ma umurmu, asa dipasahat hami ulos on tu amangborunami parsinabul. Gabe tulang. Hita angka baoa parhobas asa diangkat akua. Baen parmusiknami. Parhobas baoa asa diangkat akua. Jadi songon i ma na boi tarpatupa hami amangboru. Gabe tulang, gabe. Tu Debata. Anggiat marhite ulaon on pangidoannami, asa dapot na niluluan jumpang na jinalahan di tongatonga ni keluargamu pinompar ni amangborunami on, asa ganjang barita gabe, ganjang ma barita horas, tu torop ma pinompar ni amangborunami, tamba ni naung adong, dohot ulos na bidang on, asa bidang di angka na uli, bidang di angka pansamotan di tongatonga ni keluargamuna. Didok na matua do, asa balintang pagabe tumundalhon sitadoan. Di pudian ni amangborunami naung sarmot on. Di hamu saluhutna na marhahamaranggi dohot na mariboto. Horas jala gabe ma hamu tung tangkas marsipaolooloan. Amangboru, andorang so dipasahat hami dope tu tulangnami unang jo taralusi. I do maksudhu. Jadi pasahat hami ma jo tu tulangnami marga Purba. Mauliate ma di hamuna Raja Sihombing. Songon i do nang di hamuna amangborunami keluarga besar Siburian. Dison jongjong hami mamboan ulos sitorop rambu, ulos ni badan. Holan mangulosi badan do hami amangboru. Gabe tulang, gabe. Mangulosi tondimuna Tuhanta do. Marhite i do anggo menurut hami hian, naeng hian do ris hamu ulosannami. Alai sesuai di tonggo raja hita na bodari, nga dapot be dos ni roha opat ma ulos sian hami tulangmuna marga Purba. Alani i naeng ampeononnami ma ulos on, parjolo ma pasahatonnami tu laenami i ma ianakhon ni amangborunami, parsagoman ma tu ianakhon ni amangborunami. Gabe tulang, gabe. Baru sada parsagoman ma tu boru ni amangborunami on. Gabe tulang, gabe. Baru sada parsagoman ma tu pahompu sian anak. Gabe tulang, gabe. Sada nai parsagoman ma sian pahompu sian boru. Tarsongon i ma pardalanna amangboru. Gabe tulang. Ro ma hamu. Dos roham. Ro ma hamu. Dos rohamu sian anak. Opat, opat. Parsagoman do. Ala. Boru sada. Jadi sada sian anak, sada sian boru. Sada parsagoman sian pahompu anak, parsagoman sian pahompu boru. Dos rohamu parsagoman. Nga? Jadi di hamuna parmusiknami, baen hamu jo gondang na isan i amang. Asa ipasahat hami do ulos on. Anak ma parjolo, anak. Jadi songon i ma amangboru hasahatan ni ulos sian hami. Gabe tulang, gabe. Jadi asa sahat ma songon hata ni na matua dohononnami, asa eme sitamba tua ma parlinggoman ni siborok. Debata do silehon tua, luhutna ma hamuna diparorot. Emma tutu. Pinasahat ma tu Raja i Sihombing. Jadi mauliate ma tulang. Dipasahat hami ma tu hamu boru bere-bere nami. Di hita angka boru, boru bere-bere ni hula-hulanta on. Di jolo hita, asa tarida na ro. Jadi mangkatai ma hita di hamuna keluarga besar amanguda nami naung saur matua, margana Siburian. Tarlumobi ma di hamu angka anggi nami, pariban nami, Gabe, pariban nami. Dison ro do hami saluhutna boru ni hula-hulanta, bere dohot ibebere, di parsaurmatuaon ni natorasta di bagasan partingkian on. Songon i do nang tangiang nami sian hami saluhutna angka paribanmu. Hami na turut do tong berdukacita di parmonding ni bapanta di bagasan partingkian on. Anggiat ma tu joloan ni ari on, marhite angka tangiang pangidoanta, sai diapuli Tuhanta ma hita, lumobi ma nang hamuna saluhutna angka pariban nami, anggi nami, nang iboto nami. Asa anggiat marhite i di pudi ni bapanta naung saur matua on, dapot angka na niluluan, jumpang na jinalahan di angka hagabeon, hasangapon dohot angka tangiang pangidoan ni angka hula-hulanta, sai disahaphon Tuhan ma i di hita saluhutna, lumobi ma nang di hamuna angka anggi nami. Asa sahat ma tongtong angka tangiang pangidoanta, asa tongtong dapot angka na uli na denggan partuaon ni natorasta di bagasan partingkian on. Dison ro hami patandahon na dohot hami berdukacita, molo tung songon dia pe panumpakhon nami di ulaonta di bagasan partingkian on. Sai tong ma sada tangiangta, anggiat tu joloan ni ari on, angka gabe na taula, sinur angka pahanpahanan, boi hita tongtong marlas ni roha laho mamuji pasangaphon goar ni Tuhanta i. Otik so sadia annon na boi tarpatupa hami di bagasan partingkian on, na naeng sijaloonmuna, na naeng sipatupaon nami. Asa dohonon nami ma songon hata na matua: Niris ma timbaho, binahen ma tu salean. Horas ma hamu angka anggi nami na manjalo, songon i ma hami angka paribanmuna na mangalean. Sidok boti ma hami, hatangkon hata tambahan, molo adong dope na manambai. Marhite i ma amang na malo nami, asa hupasahat hami siboanboanon nami tu anggi nami di bagasan partingkian on. Baen ma gondangna na hombar tusi. Ia, pasahat. Jadi songon i ma na boi tarpatupa hami, amangboru. Gabe, tulang, gabe. Sekaligus dohot boru, bere, ibebere dohot tulang nami marga Purba. Sibotboti hami, amangboru. Mauliate ma angka tulang di haroromuna songon na mamboan eme na marlundu dohot ulos siganjang rambu. Anggiat ma tutu martangiang ma hamu angka tulang. Tu sadana hami angka pargellengonmuna on, lumobi pomparan ni damang on. Emma tutu. Holan on do dohonon nami angka tulang. Songon nidok ni natuatua i, ndang sundat inna pulung nang so sangkot jari palia. Ndang sundat inna uhum sibahenon nami na so sadia. Olo, manang na boha pe angka tulang, ro ma hami manombanomba hamu. Atur hamu ma tulang barisanmuna. Mauliate, mauliate amangboru. Taatur ma barisanta. Taatur. Nga singkop be. Anggo barisan i, barisan ni angkatan do silehon. Tigor do. Jadi songon i ma di hamu parmusik nami. Ala laho manomba ma hami tu hulahula nami. Baen damang ma gondang somba i. Jadi songon i ma angka tulang, na boi somba ni uhum nami maradophon hamu, mandapothon hamu angka tulang. Molo tung pe songon i na boi tarpatupa hami, las ma roha ni badanmu, las ma roha ni tondimu. Mamasumasu ma hamu tu hami pargellengonmuna on, sidok boti ma hami. Mauliate, mauliate amangboru. Adong dope hita na so dapotan, sitonggitonggi. Oh. Ndang ala ni godang pande nami. Tu boru, dongan sapadan Saribu Raja, bere bebere. Tu boru dongan sapadan i. Pasahat, pasahat. Idia borunta i. Songon i na. Nunga. Nunga be. Jadi, molo juhut on, adat do goarna. Alai, malo hita mambagi, asa ris do undanganta. Molo adong dope, asa itambai sapiring i do maksudhu. Olo. Bagak, bagak hamu, bagak. Olo. Tambahon, tambahon tusi. Baen ma si, baen. Asa malo hamu annon mambagi. Boha angka tulang, adong dope? Ai do na husungkun. Olo, tulang. Maris be hita ate. Jadi, dos rohanta manghamauliatehon di hita pinompar ni ompunta Borsak Sirumonggur, boru, bere, bebere, dohot tulang nami marga Purba. Songon i ma tulang. Amangboru. Sitonggitonggi inna. Tu dia do, tu dia do pe ro. Sitonggitonggi. Dia do. Nga sahat be. Nga sahat be na. Molo hurang annon tapangido, buas ma angka amangborunta on. Asal ma so disingkopi. Olo, paradaton i ma so mardalan. Amangboru. Gabe tulang, anak ni raja do ho. Hatam do di toru, pambahenanmu balga do. Olo tulang, gabe tulang. Diundurhon ho saluhutna bere ibebere nami on, ro mandapothon hami, tangan na unduk, simanjujung na unduk, tangan na siuk, ro hamu mandapothon hami, laos pasahathon hombar di angka las ni roha marhite ringgit sisada. Dohot juhut na marsaudara. Nga tung las rohanami manjalo dohot sitonggitonggi. Anggiat ma antong tu ari mangihut, lam tu tonggina ma di angka parnidanta marhite pasupasu ni Tuhan i. Singkat ni angka amangboru, namboru, dohot bere ibebere nami, baoa dohot boruboru. Sai dilehon Tuhan ma di hamu hahipason ni badan dohot tondi, di angka ganjang ni umur di tiur pansarian. Di na metmet imburimbur magodang, di na so tubuan anak tubuan anak, di na so tubuan boru tubuan boru, di angka na singkola tu pistar ma tu ari mangihut, di angka naung selesai parsikolaanna, Tuhan manontuhon, di angka parkarejoan na toba hombar tu pendidikanna. Di na so dapotan rongkap be, molo nunga dapotan umur. Tuhan ma manontuhon, sirongkap ni tondi, rongkap gabe, rongkap marsipaolooloan. Di angka na mangula, dilehon gabe na niula, di angka partigatiga, dilehon paruntungan na tama, di angka na karejo, ditambai Tuhan ma las ni roha di tongatonga ni parkarejoan nasida, lumobi ma nang di tongatonga ni keluargamuna. Tu ari mangihut di pudian ni amangboru on di hita saluhutna, lumobi di hamu angka pinomparna. Sai dipadao ma parmaraan ni badan, dipadao ma parmaraan ni tondi, di bagasan las ni roha ma hita tu ari mangihut, lumobi ma mamuji pasangaphon goar ni Tuhan i. Songon pahompu ni na matua mangkalashon singkat ni naung pinasahatmuna i, didok na matua do, asa pinta tarpandingdingan, dorpi pangunsandean. Horas hami hulahulamuna manjalo, hipas bere ibebere na mangalean. Dos rohanta amangboru, hami do mangido hasahatan. Dapothon tulang ma. Do, sahat solu sahat tu bontean. Di pudian ni amangboru nami on, di hamu saluhut pinomparna, dohot saluhut na niontangmuna di tongatonga ni punguanta on, sahat ma hita leleng mangolu jala sahat tu panggabean. Amang pargonsi nami, binahen tio, binahen tu panuhatan. Baen ma gondang sitiotio, laos padomu ma tu gondang hasahatan. Sada, dua, tolu. Horas, horas, horas. Jadi songon i ma di hamu natuatua nami. Hupasahat hami ma partingkian on tu hamuna. Asa aturhon hamu parpanganonta. Sidok boti ma hami. Di hita parhobas. Olo, olo, Amang, olo, Amang, olo, Amang. Nunga rade be hami manjalo di haroromuna. Tu hita suhut, hinsat hita, unang jongjong, unang hundul hita. Suhut. Oke. Masuk ma sian sanon ma ulala. Masuk ma sian, ndang na gabe mangoru sangapmuna angka amang. Masuk ma sian hambirang, kaluar ma muse tu siamun. Nga, ison hita jongjong. Amang na malo nami. Gabe, Amang, gabe. Naeng ro ma di na mangholong hami laho mandapothon hami, manjalang hami bona hasuhuton. Baen amang na ribur-ribur i. I do, marjojor hita dison. Tarlumobi pomparan ni ompung on. Jadi songon i ma di hamuna tondong nami. Jadi songon i ma di hamuna dongan sahuta nami na sian Badage, Bage dohot simatua ni boru, hulean hami ma partingkian on tu hamu, ro ma hamu. Mauliate ma di hamu raja ni hulahula nami. Alani di hita simatua ni boru, marga Sipangkar manang Silalahi, dohot dongan sahuta nami sian Bage, sian desa na ualu. Asa ro ma hita tuson, waktuna ma di hita. Sai jo satongkin jo di hami tingki. Jolo-jolo. Oh, adong. Oh, alana nga tar jam 3 tulang. Ini sahudokkon. Siat. Amang na malo nami, naeng ro nama hulahula nami raja i marga bona tulang, bona ni ari dohot hulahula parsiat, raja i marga Sianturi. Baen damang ma panamunamu na i. Ija hamu gelleng i boru i. Boru i. Baen ma gondang amang partusi. Tapainsa. Hupasahat hami ma tulang tu hamu partingkian on. Gabe ma jala horas di bagasan tingki on di ulaon na saur matua di parmonding ni amangboru nami on. Dison hami ro hulahulamuna, bona tulang, bona ni ari, dohot parsiat na marhahamaranggi. Santabi di saluhutna na marhahamaranggi hulahula parsiat. Ala tong do hami parsiat i, hami tong bona ni ari dohot bona tulang. Marsantabi hamu di angka hulahula parsiat sihahaan. I ma somba nami di hamuna di tarap ni hulahula parsiat. Mauliate tulang. Jadi songon i ma di hamuna hulahula nami. Pangidoan ni bona tulang i Sianturi dohot bona ni ari, ala sada do halak i dohot hulahula parsiat. Mangido ma hami tu hamuna hulahula nami sude. Molo tung pe jolo sae annon bona tulang on dohot bona ni ari dohot hulahula parsiat. Las ma roha ni badanmu, las ma roha ni tondimu. Sidok boti ma hami angka tulang. Dos ma rohanta, ma rohanta. Songon i ma. Ulaon na saur matua. Gabe tulang, gabe. Di bagasan tingki on, di parmonding ni amangboru nami on, i ma Ompu Marlusi Doli on. Dison ro do hami bona tulang, rap bona ni ari, dohot parsiat sian na marhahamaranggi. Di bagasan tingki on ro do hami angka raja ni amangboru, di panggoraon, di parsaurmatuaon ni amangboru nami on. Huboan hami do nangkin eme na olo marlundu dohot angka parbue pir. Asa anggiat antong di pudianna di hamuna saluhutna. Marlundu ma panggabean, marlundu ma parhorasan. Asa di pudianna di hamuna saluhutna. Asa pir ma pongki, bahulbahul ma pansamotan. Pir ma tondimi saluhutna, tu joloan ni ari on sai lujuluju ma angka dalan ni panamotan. Emma tutu. Di hamuna saluhutna angka laengku di tubu ni amangborungkon. Pos do rohangku. Na ihuthononmuna do bogas ni amangborungkon, harana sanga do hami rap mangula di bagas joro i. Jala laos i do ra hatangku di na ro hami sian parhalado di na laho manosoi angka rohamuna. Molo tung pe antong di tano parserahan i hamu, tongtong ingot hamu angka hinauli hinadenggan uju di ngolu ni amangborungkon. Marhitehon i ma nang hami martangiang do, sian tarak ni ompungmuna ma hami nuaeng, tulang ni ompungmuna, pasahathon hata pasupasu tu hamu. Asa anggiat antong di pudianna, molo tung pe di tano parserahan i hamu, sai dipatongon Debata ma angka pangabahan na tama. Molo tung angka na di bagasan parkarejoan, sai dipatongon Debata ma angka parharion na denggan. Angka na tinggal di huta, sai gabe ma angka na niulamuna, sinur nang angka pahanpahananmuna. Hombar tusi ma parhitean ni tangiangnami, hombar tu na martonggo raja na bodari, opat do na tarpatupa. Molo hami nian ala hulahula sian ginjang, ris do hami patupa hamu. Alai nga dos rohamu dohot hata di na martonggo raja na bodari, opat ma pasahatonnami sian bona tulang. Boha amangboru, hamu ma do mameakkon manang na hami do? Tulang ma mameakkon. Jadi hasahatan ni ulos sian tulang panggohi. Ala opat do, sada ma i annon tu ianakkon ni amangborungkon. Gabe tulang, gabe. Sada ma i tu boruna. Sada ma i annon muse tu anggi ni amangborungkon. Sada ma i muse tu iboto ni amangborungkon. Gabe tulang, gabe. Boha amangboru, nga denggan? Nga. Gabe. Tor marbaris ma. Na ginoran ni tulangta i, ala parsagoman do inna, dos ma rohamu. Songon i ma tu ibotonami. Masuk ibotonami, masuk hamu ito. Dapothon hamu ibotomuna. Songon i ma inanguda. Nga isi? Jadi, Wah. Boha, alana adong dope annon sian bona ni ari laengku. O, sian bona tulang dope, makana hutudo langsung ompung si Marlon. Bona ni ari annon sahat ma muse tu ginjang nangkok antong. Olo tulang, gabe tulang. Olo, huparorot do. Tu ompung Marlon ma jo, Partoba do. Annon ma sian bona ni ari. Paido tulang ma musikna i. Olo. Ayo olo. Jadi, paima jo, borhat hita. Dua nai, dua nai. Asa sahali ma manogu. Jadi songon i ma di hamu amang pande nami. Gabe tulang, gabe. Dison hami sijalo tulang panggohi. Asa gok na uli gok na denggan di pudian ni amangborungku naung saur matua on. Bahen jo gondang na hombar tusi asa togu angka na uli angka na denggan, asa hutogu hami pomparan nami on. Gabe tulang, gabe. Mauliate ma, di bagasan tingki on, sahat ma muse tu bona ni ari. Gabe tulang, gabe. Tong ma sada parsagoman tu tubu ni laengkon, anakkonna, tu amangborungkon. Ro hamu tu jolo. Sada ma muse tu boruna. Dos rohamu. Sada ma muse tu Partoba nangkaning na marhahamaranggi. Partoba do? Dos rohamu. Sada ma i tu. Ro amanguda, ro. Namboru Situmeang nunga nangkin. Nunga. Nunga. Antong sada ma i tu tubu ni namborungkon. Parsagoman. Pintor marbaris muse dison. Masuk hamu. Marbaris ma muse. Sian nai tulang. Gora ma tulang sian nai. Sada, dua, tolu. Nga isi tubu ni namborungku, nunga. Nunga. Alai tubu ibotona ma tong sada. Tu boru ni amangborungkon. Tong ma. Ro hamu, masuk hamu. Molo adong angka na marpariban. Masuk hamu ito. Di pomparan ni namborungku sian ginjang. Sada pe. I do. Olo, di pudi ma tong ito, boru. Son. Baris hamu, baris. Beta borhat hita. I do. Son. I do. Paido ma tulang musik na i. Oh, gabe. Di bagasan tingki on, olo amangboru, asa huboto do mangkatahon. Jadi songon i ma, asa ditogu tulang nami on. Baen hamu gondang na umbar tusi. Baen jo, au pe manjalo. Ai dia do. Baen dia do gabe ho manjalo gondang. Di bagasan tingki on ro hami sian bona ni ari. Nunga torop mabibur pomparan ni boru Sianturi di bagasan tingki on. Angka na marhahamaranggi pe, antong asa sada ma silompa puli, dua silompa gadong. Tung sada pe hamu angka na marhahamaranggi na boi tarpasahat hami, sude ma hamu dapotan uli. Antong baen ma amang na malo nami. Pasahat ma tu ho, Ompung. Sian parsiat. Gabe jala horas, Ompung. Jadi songon i ma di hamu angka amangboru nami, hami angka hulahula sian na marhahamaranggi nangkaningan, sada do hami. Jadi songon sesuai tonggo raja na bodari, na taolophon na bodari di tonggo raja, opat ma sian hami ulos. Gabe tulang, gabe. Kebetulan hubereng hami iboto nami dohot lae nami ndang hadir di sinon. Alai dison do hubereng namboru nami. Jadi sada ma on tu namboru nami, hupatupa hami, i ma marhitehon ala so dison hubereng hami lae nami dohot iboto nami, na tolu nai hamu ma mameakkon amangboru. Antar songon i ma hurasa ate, Ompung Doli. Dos rohanta ate. Jadi songon i ma tulang, parsagongon ma tu hamu na marhahamaranggi. Baru tu ibotonta ma sada. Baru tu itonta. Oh, tu pahompu panggoaran ma sada. Ro ma hamu tu jolo. Hamu na opat na hona goaran i. Di jolo ma ho namboru. Di jolo ma ho namboru na matua. Jadi namboru nami, baru muse tu dia muse amangboru. Na tolu nai hamu ma mameakkon. Pahompu panggoaran, iya. Sian nai nama. Iya, tuson. Tu pahompu. Iya, sada nai. Tu pahompu panggoaran ma sian nai. Ani on, pahompu panggoaran. Oh. Jadi sian nai? Sada nai. Dapothon hamu tu halak ito an. Olo, dapothon. Nga, ibotona. Dapothon hamu ma. Tu son ma namboru, son. Son ma namboru. Iya. Jadi songon i ma na malo nami. Gabe tulang, gabe. Di na laho pasahat ulos tu Torop rambu ma hami tu pargellengon nami, baen ma gondang na hombar tusi. Jadi songon i ma di hamu angka raja ni amangboru nami. Sai anggiat ma tong dung sahat parhitean ni tangiang nami, i ma sitorop rambu ulos na ginjang. Asa di pudian ni amangboru nami on antong ginjang ma barita habe, ganjang barita horas. Asa songon hata ni na matua ma tong, asa balga ma tiang ni ruma, umbalga tiang ni sopo. Nunga siganjang umur amangborungkon, sai umganjangan ma umur ni hamuna pomparanna saluhutna naposo. Emma tutu. Jadi ala nunga sahat paradaton, pasahat hami, boha amangboru, adong sidohononmu dope? Mauliate ma angka tulang. Di balga ni rohamu mandapothon hami pargellengonmuna. Holan on do angka tulang. Di naung malos bulung rata sian tangan ni damang on, manang na boha pe, ro ma hami manombanomba hamu. Alai songon nidok ni natuatua do angka tulang, ndang sundat inna pulung nang so sangkot jadi palia, ndang sundat inna uhum sibahenon nami na so sadia, manang na boha pe ro do hami manombanomba hamu. Gabe amangboru. Songon i ma di hamu parmusik nami, asa ro hami mandapothon tulang nami on. Baen damang ma gondang somba i. Jadi songon i ma tulang, na boi somba ni uhum nami maralokhon. Las ma roha ni badanmu, las ma roha ni tondimu, masumasu ma hamu tu hami pargellengonmuna on. Sidok boti ma hami tulang. Gabe ma raja ni amangboru. Tangkas do hubereng hami. Diingot hamu do meme nami mulai sian Labu Tolong sahat tu tano Dairi on. Di angka parbue ni na niulamuna ala nga dijalo hamu pasupasu na sian Debata. Dibaen hamuna muse i pasangaphon angka hulahulamuna. Antong singkat ni na pinatupamuna tu angka ari na mangihut i. Gabe ma antong na niulamuna. Sinur nang angka pahanpahananmuna. Tu horasna hamuna saluhutna pomparan ni amangboru nami. Tarsongon i ma hata sian hami, boha? Gabe tulang, gabe. Abu be tabuhui. Nga. Antong amang pande nami. Asa binuat aek tio binaen tu panguhatan. Baen amang gondang sitiotio. Laos padomu ma nang tu gondang hasahatan. Sada, dua, tolu. Horas, horas, horas. Mangarade ma hulahula nami. I ma sian hulahula na maranggi, angka tulang, nantulang na burju. Marpangidoan hami mardomu tu tingki ala boanon dope tu gareja on, pangidoan nami ndang na mangurangi sangapmuna. Tongtong do sangap hamu. Molo boi nian pangidoan nami angka raja nami, di hulahula na maranggi, Lumban Batu, rap masuk dohot di hulahula parsiat, Sitorus, Sinaga, Sagala, Sinaga, Sinambela, Nainggolan. Songon i ma pangidoan nami tu hamu raja nami, molo tung boi pangidoan nami. Gabe jala horas, boha angka tulang? Dioloi hamu do dia pangidoan nami? Molo tung boi. Ai ma tong, na dokkon i Lumban Batu ma jo, alana tabereng tu tingki. Di hita marga Lumban Batu, songon i nang dongan tubu nami marga Purba. Ala naung ro goragora ni amangborunta. Tabaen persiapanta sian i. Asa tajou tabaen gondang panomunomuan on. Molo pangidoanmuna i amangboru, dos ni roha do sibaen nasa on. Las do roha nami. Jadi, ala nga dos roha, sahali masuk ninna hulahula na marhahamaranggi dohot hulahula parsiat. Alani, ala nga ro goragora ni amangborunta, di hita hulahula parsiat, marga Sitorus, dohot angka rombonganna, asa mangarade hita di pudi ni Lumban Batu. Songon i ma goragora sian hami marga Sitorus. Mauliate. Sagala dope nangkin, Sagala. Di hita na mardongan tubu Sagala, dung songon i si Raja Borbor dohot Naimarata. Asa ro hita, ala nunga ro boruboru ni pamoruonta. Jadi songon i ma di hita marga Sinaga, Sinaga Parsiat, dohot rombongan, angka hulahula na sian Pandan Bulu, ala nga ro joujou ni parboruonta. Songon i ma boaboa tu hita saluhutna dohot rombongan. Di hita pomparan ni ompunta Toga Sinambela. Songon i nang si Raja Oloan, boru nami, boru Nambela, boru ni si Raja Oloan. Ala nga ro joujou ni raja i, asa rap hita. Jadi, di hita pinompar ni ompunta sitolu ompu sisiama, Toga Sinaga, boru, bere, ibebere, asa rap udur hita, ala nunga ro joujou ni pamoruonta. Songon i ma pandohanku tu hita saluhutna. Mauliate. Laos songon i di hita, angka na mardongan tubu, Lumban Batu, Banjarnahor, Lumban Gaol, boru, bere, ibebere, laos songon i dongan sabadan nami marga Purba. Ro ma hamu sian i, ala nunga ro do joujou ni pamoruonta. Laos songon i ma na margoar parsiat sian na marhahamaranggi, asa bersiap hamu disi, ala nga ro boaboa ni angka parboruonta. Songon i ma jo boaboa sian na margoar parsiat sian na marhahamaranggi. Mauliate. Nga rade raja i, molo boi songon pangarahon nami ma parjolo ma Lumban Batu, baru Sitorus Sinaga, baru Sagala, baru Sinaga, Sinaga, baru Sinambela, Nainggolan. Songon i ma pangidoan nami tu hamu angka amang, angka hulahula nami. Di hamu angka boru, ai dia do, ai nang male do hamu. Amang na marhaha nami, nang ro nama hulahula nami laho mandapothon hami tu pogu ni alaman nami. Baen ma gondang na hombar tusi. Na hinsa ibaen asa terhibur. Oh, borat ma, borat ma, borat. Parjolo Lumban Batu. Lumban Batu. Baru Sitorus Sinaga. Baru Sagala. Baru Sinaga, Sinaga. Baru Sinambela. Nainggolan. Paisa. Pahatop. Iya. Mangalari hamu si manjalo angka tandok. Ambung imana ma on. Lumban Batu. Hulahula Sitorus Sinaga. Ulu muse. Hulahula Sagala. Ulu muse. Sinaga. Sinaga. Ulu muse. Hulahula Sinambela. Ulu muse. Hulahula Raja Nainggolan. siat. Geser hamu jo saotik, asa siat. Geser hamu jo tusan. Asa siat. Geser hamu jo tusan. Santabi ma di angka raja ni hulahula nami dohot tulang nami, asa pas songon panggoraon nami nangkiningan i. Barisan Lumban Batu, nga dison amang. Na paduahon barisan Sitorus Sinaga nunga. Na patoluhon barisan Sagala, nga disi tulang. Na paopathon barisan Sinaga Sinaga. Na palimahon Sinambela barisanna nunga. Na paonomhon barisan Nainggolan, nga dison. Ditamba ni na hugorahon hami nangkiningan, beha tu adong na mangihut mamereng tu tingki, adong na tamba masuk? Ndang adong. Holan na pitu i do. I do. Sihombing nga masuk. Idia Sihombing? Oh, antar tu jolo i do hamuna tulang molo nga masuk. Mauliate ma di hamuna hulahula nami raja marga Sihombing. Marsiantusan hita di tingki. Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita saluhutna na mangalean partingkian on di hita boi hita marhahipason. Lumobi di hamuna di hulahula nami saluhutna, na hugorahon hami, na hugokhon hami apala di tingki on, di bagasan hahipason do hamu ro laho mandapothon hami. Alani i dohonon nami sian pihak hasuhuton marga Siburian, mauliate godang ma di hamuna, di haroro ni hamuna hulahula nami, tulang nami, angka nantulang nami, dohot simatua nami. Songon i ma hata hamauliatehon nami tu hamuna, partingkian on hupasahat hami tu hamuna raja nami. Molo boi, molo boi. Idia? I do, dos ma rohanta, aek godang tu aek laut, dos roha sibaen na saut. Pinangido tu hamuna hulahula nami sian parsiat. Ala nunga dos roha ni angka hahaanggimuna hulahula i sian mulai Lumban Batu sahat tu Nainggolan dohot Sihombing. Molo boi sahali masuk ma hamuna tulang. Ro ma hamu angka tulang. Ai angka nantulang na burju do tor mangantusi di angka partingkian on. Mauliate ma angka tulang di haulionmuna i. Nunga nantulang. Oke. Toe ma. Aek godang tu aek laut, dos roha do sipanasaon. Dos rohanta, mauliate ma, manumpak tu angka na uli ma angka nantulang, di angka nantulang nami. Di angka dos ni rohanta i. Oke. Pintor marbaris ma hamu tulang, hulahula i raja i marga Sihombing. Nunga? Nunga tulang? Santabi ma di angka hulahula nami, tulang nami, nantulang nami, angka raja nami. Sampulu jarijari marsiganjangganjangi. Jumolo hami marsantabi angka tulang, beha tung adong di angka na hurang lobi. Memang las roha nami. Angka na marsiantusan do hita, jala na marsiroha roha. Alani, molo tung adong pe angka tulang na sitahebor, marsimaafan hita di bagasan tingki. Asa partingkian on hupasahat hami ma tu hulahula i Lumban Batu. Dos ma rohanta di hita na marhahamaranggi, hulahula na martinodohon. Asa dos rohanta pasahathon siboanboan ni angka inanta. Dos rohanta. Boha, sada hata do hita? Manang sada-sada ma annon? Sada hata ma. Mauliate. Songon i do amangboru. Songon taringot na i huntihunti ni inanta, songon eme na marlundu dohot boras pir. Songon hata ni na matua mandokkon, pir ma pongki, bahulbahul ma pansalongan. Pir ma tondimuna tu joloan on, lujuluju ma angka pangomoan. Laos songon i hata ni eme na marlundu. Marlundu ma di hamu panggabean, marlundu parhorasan tu joloan ni ari on. Laos songon i ma taringot ulos di tonggo rajanta, opat do tahe? I do tulang. Opat. Na parjolo dipasahat hami ma tu hamu na martinodohon, anak ni natuatua on. Dos rohamu. Ampehon ma tulang, nga malo tulang i. Paduahon tu boru. Tu boru. Pintor marsambung, dos rohamu angka amparan iba. Ise? Molo adong dope na so pala harapotan sian tulang, ala on nama terakhir, so tung adong marsogot, ndang adong dapotan, so tung gabe ninna. Di hamu nangkin iboto nami. Baru pahompu sian boru dohot sian anak, parsangoman ma. Parsangoman. Tolu tulang. Ai tolu dope, tolu dope. Tolu dope, i do pas dope. Tolu dope. Olo. Baru tu namborungku ma sada. Namboru. Oke. Inang boru Lumban Batu ma i ate. Olo, olo. Oke. Jalo ma inang boru Lumban Batu. Pintor tajalo, hatop tabaen. Opat nangkin. Ai asing do tong. Sarapotan do. Ai do, pahompu sian anak dohot boru. Parsangoman. Sada, dua, tolu, opat. Ya. Pasahat ma tulang. Pajonok hamu ma, pajonok hamu. Tor pajonok hamu jo. Songon i ma amang parmusik nami. Ala pasahathon ulos ma na hami tu angka namboru nami. Baen damang ma jo na hombar tusi. Na hinsan i ba, na hinsan i. Jadi songon i ma amangboru. Songon ulos na dipasahat nami, Ulala, sahali pasahathon ma annon dohot angka hulahula na maranggi ate. Oke. Nipasahat ma tu anggi nami Sitorus. Raja i, Sitorus. Jadi mauliate ma, nangkin hata i sian hulahula na marhahamaranggi. On hulahula parsiat. Adong do pigapiga hubereng hita hulahula parsiat. Boha di hamuna, tulangku Sinaga, hulahulangku Nainggolan. Asa tadok hatanta sian hulahula parsiat. Sada rohamu tulang, Sitorus Sinaga. Sada ma hata meta tulang. Tulang. Daong, hulahula parsiat. Sitorus Sinaga. Parsiat na marhahamaranggi nama hamu. Olo. Parsiat na marhahamaranggi nama mandok hamu. Hami parsiat. Boha tulang, boha tulang. Oh, songon dia. Songon dia na tulang. Jadi songon i ma di hamuna amangboru nami. Gabe tulang. Nunga dos roha nami na margoar hulahula parsiat dohot hulahula parsiat na marhahamaranggi. Gabe tulang. Taringot tu siboaboan nami, sisada hata ma hami ninna. Gabe, gabe. Alai molo taringot tu angka ulos na naeng sipasahatonna, adong do annon naeng sidohononna masing-masing. Olo, olo. Jadi di haroro nami di bagasan tingki on, tung tangkas do dibereng hamu songon dia torop ni hulahula na marhahamaranggi sahat tu hulahula parsiat. Au pe nga heran nangkin. I do las ni roha nami, raja nami. Laos songon i ma pangidoan nami. Asa anggiat joloan ni ari on tung torop maribur ma hamuna pinompar ni amangboru nami on. I ma tutu. Jala martambatamba angka pasupasu pasahaton ni Amanta na martua Debata. Amen. Nangkin di haroro nami huboan hami do manang hutihunti ni angka inanta. I ma eme na marlundu. Dalan nami martangiang do i tu Amanta Debata asa anggiat di hamuna pinompar ni amangborungkon asa marlundu tu joloan ni ari on angka pasupasu, marlundu angka pangomoan dapotonmuna manang di dia pe hamuna maringanan. I ma tutu raja nami. Suang songon i nangkaning parbue pir, dohonon nami ma songon i na matua. Asa pir ma inna pongki, bahulbahul pansalongan. Pir ma tondimuna saluhutna pinompar ni amangborungkon, julujulu ma nang angka pangomoan. I ma tutu. Amangboru, sian dos ni rohanta i. Gabe tulang. Huboan hami do dison opat ulos. I do tutu tulang. Sabotulna hami sian Porsea partoru do nian hami. Tarboan hami do na tolap gogo nami, alai nga songon i dos ni rohanta. Mauliate tulang. Molo dos rohanta, alai boi marsipaturuturian. Iya. Molo menurut hami nian ulos on pasahaton nami ma parjolo ma i tu hela nami. Tu hela. Sada. Tor ro ma nasida annon. Masuk, masuk. Tor baris ma jo annon pe. Baru sada ma i tu pahompu nami. Pahompu. Pahompu nami. Iya, ni on, ni on tulang. Barisan kedua annon i. Iya. Baru. Boi baen na marsipaturuturian. Oke, oke, tulangku. Baru sada ma i tu hahaanggi ni helangkon. Dos rohamuna marganti parsagoman ma i. Oke, tor maju. Dohot tongke boru. Hatop, hatop. Baru parsagoman ma i tu iboto ni helangkon. Iboto, ise? Namboru Kaloko ise? Iboto ni helangkon. Oke. Nga? Boha, nga rade? Asing kiok basi sude? I do. Jadi songon i ma amang pargual pargonsi nami. Di na naeng pasahat tangiang hami dohot ulos marhitehite ulos. Baen hamu ma jo musik na hombar tusi. Pinasahat ma muse tu raja i sagala. Jadi songon i ma angka amangboru, sian hami hulahula parsiat. Molo taringot tu hata ni ulos annon. Taringot tu hata ni ulos annon, songon hata ni hulahula na marhahamaranggi ma, sisada pandohan mandok hami saluhutna hulahulamuna. Pinasahat tu hulahula Sinaga. Jadi, mauliate ma di hamu na boi parboruon nami marga Siburian. Jadi, Songon i dokkon ni angka dongan nangkaning, molo hata ni parbue pir, naung sada ma hami angka raja ni amangboru. Mauliate raja nami. Jadi jamban i, adong tong sesuai do hatanta tonggo raja na bodari, dipatupa hami dalan ni tangiang nami, maradophon hamu angka boru nami opat lambar. I do tutu. Jadi, di roha nami nian, parbagi ni ulos on, sada ma on tu hela nami. Oke, maju. Sada ma on tu pahompu panggoaran. Maju. Sada ma on tu halak on na martinodohon. Maju. Baru muse tu boru, tu iboto ni halak on. Maju, maju. Amangboru. Opat. Tadi ma on tu parbagi ni ulos. Intor maju. Molo nga igorahon hulahula i intor maju. Sada ma tu hela nami. Sada ma tu pahompu panggoaran. Pahompu panggoaran nga disi. Hela on angka na martinodohon, baru sada ma tu iboto ni angka hela on. Dos utusan hamu na marhahamaranggi. Baru tu angka ito, ise ito. Dos rohamuna na marhahamaranggi. Manjalo. Nga disi, oke, oke. Nga disi be, pasahat ma tulang Sinaga. Ya nga, jadi songon i ma di hamu na malo nami. Ala pasahat ulos on nami, baen hamu ma jo gondang na hombar tusi. Songon i ma angka amangboru, sahat ni ulos sian hami marga Sinaga. Mauliate ma tulang. Pinasahat ma muse tu hulahula i. Sagala. I do umang kan? Oke. Sahat ma tu raja partingkian on. Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di punguanta di bagasan tingki on. Sesuai dohot tonggo raja na bodari, opat ma na boi hupasahat hami, i ma ulos songon sitorop rambu. I do tutu na tulang. Na parjolo hupasahat hami ma tu hela nami, intor maju. Ise? Na paduahon tu haha anggi ni ama hela nami. Marganti hamu ise? Na patoluhon tu iboto ni hela nami ma sada. Marganti hamu si Kaloko ise dohot si aha? Jala na paopathon tu pahompu nami, sian hela nami do da. Olo, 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 tulang. Tu pahompu, nga disi sian pahompu ni tulang marga Sagala? Nunga? Nga disi sian pahompu tabege. O, lagi pigi. Jadi nunga rade hamu na disi asa ro hami pasahaton. Pe tutu na tulang sabar jo, burju memang nga sahat do tu hami, hubereng ma de. Ala kebetulan laos tong pahompumi. Iya, pahompu nami, dingkon naeng ulosan nami da. Olo, olo na tulang. I do ma na tulang, tur ni olo na tulang. Ai do balga ni roha na marpahompu on. Olo, amangboru. Ai do na mangolu on. Sahat do de tolu, de opat, nunga sahat tu na saur matua marnini marnono i. Molo de sada holan margoar sejati dope. Nunga disi be pahompumi ma tong, pasahat ma tulang. Jadi di hamuna amang parmusik nami, asa hupasahat hami sipasahaton nami, laos baen hamu ma na hombar tusi. Intor tajalo, tajalo, dapothon, dapothon, dapothon. I do, dapothon. Adong sidohonon na tulang, tu tulang, sai hulanjuthon hami. Nunga, mauliate ma, hupasahat hami ma muse tu hulahula nami, Sinaga. Oke. Dos rohanta ampara sidoli. Jadi mauliate ma di Tuhan, mauliate ma nang di hita saluhutna. Di ari na uli on, nunga dihatahon angka hahadolinami nangkin sian an molo hata ni parbue pir. Alai ro hami sian hulahulamuna marga Sinaga, mambuat ulos na marrambu, ulos na ganjang. Anggiat ganjang barita gabe, ganjang barita horas di pinompar ni amangborunami. Ima tutu raja. Jadi sian dos ni rohanta, huboan hami do ulos opat. Opat. Sada ma on tu helanami. Baris. Tu helanami, sada ma on. Hela i dia, intor i, unang pola loja ro manaruhon hulahula i, intor tasalo tasambut. Sada ma muse tu pahompunami sian helanami an. Tu pahompu, intor songon sinangkiningan i, intor disambut. Olo. Sada ma on tu hahaanggi ni helanami on, parsangoman. Ise hamu, marganti hamu, hahaanggi. Marganti hamu. Hatop-hatop. Bah. Sada ma tu ibotonami, parsangoman. Sada tu ibotonami. Iboto on, ise on. Ito, angka iboto ni ampara niba on. Nunga? Nga isi sude? Nga lengkap isi sude. Ate, nunga? Nga iboto on acara da. Nga be? Jadi mauliate ma. Gabe tulang. Di hamu pandenami. Diding-diding ma jo amang, anggiat mandiding angka pahompu, mandiding anak tu karena minggu to. Iya. Diding-diding ma jo. Pintor maju da, pintor didapothon. Pintor dapothon udah pernah. Dapothon, iya, pintor dapothon. Udah, udah. Dapothon. Jadi, songon on, atik boha adong angka sidohonon ni amangboruna ba. Oke, oke. Kaborunami, amangboruna. Hami tingki tulang, rajanami. Do, nga sada hata ma hita. Sada sidompak. Gabe horas. Mauliate. Pasahat ma. Pinasahat ma muse tu hulahula i, raja i marga Sinambela. Mauliate ma. Molo pinaihutihut na bodari sian tonggo raja, opat do tong ulos. I do tutu angka tulang. Jadi tu hela ni ompungkon ma sada dohot tu boru. Pintor maju. Hela. Pintor maju tu jolo. Tu pahompu ni ompungkon ma sada. Tu pahompu ni raja i. Na dua nai hamu ma maeakkon rajanami. Oke, na dua nai. Tong ma ate, unang marimbar lalu. Tong ma marganti ma di hamu angka na marampara, ampara niba. Atur tumeang, atur tumeang na dua nai. Halak on na marampara dohot di angka paribanmu. Hatop-hatop, unang pola holan didokkon dijalo, ai gabe talo manjalo do hita ulaon na sian hulahula on. Nunga? Nga pas. Oke, pinta ma gondang tulang. Amang, baen ma asa hutogu-togu hami borunami. Maju, terjemput. Terjemput. Iya. Hupasahat hami partingkian on tu raja hulahulanami Nainggolan. Jadi boha, parsidoli, sada ma rata te. Jadi, mauliate ma di hamuna suhutnami marga Siburian. Gabe tulang rajanami. Ro do hami son hulahulamuna parsiat marga Nainggolan. Godang do diboan nantulangmuna huntihuntina. Boras na marlundu, eme na boras sipiritondi dohot eme na marlundu. Anggiat ma tutu di parmonding ni amangboru nami di tingki on, lundu ma di hamu pangidoan parhorasan tu pangkohi ni Amanta Debata. I ma tutu. Jala nangkaning pe nga be diboan nantulangmuna boras sipiritondi. Asa pir ma inna pongki, bahul pansalongan. Pir ma tondimuna saluhutna. Lujuluju pangomoan. I ma tutu, raja nami. Hombar naung tahatai ulos sijaloonmuna sian hami hulahulamu saluhutna, opat ma. I do tutu, raja nami. Partordingna amangboru, sada ma tu hela nami. Maju hela. Baru sada ma tu haha ni hela nami, hahana. Sada, maju haha ni hela, marganti. Baru sada ma tu ibotona. Sada ma tu ibotona, marganti. Baru sada ma parsanggopan ma on tu sude pahompu. Parsanggopan tu sude pahompu. Dos ma rohamuna amangboru? Nunga be. Tu hela, tu iboto, tu na marhahamaranggi, pahompu. Nunga isi. Nunga sai pinta hulahula i gondang. Jadi pande nami, ala uloson nami ma dison angka hela nami na pinompar ni amangboru nami on. Ba mangan hombar tusi, boti ma. Iya. Jemput, iya. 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 Ojo, iya. Horas. Molo na adong dope angka hulahula nami na mangihut selain na hona gorahon nangkiningan i, lumobi di hulahula Sihombing. Hupasahat hami partingkian on tu hamu raja nami, hulahula Sihombing. Oke, pinasahat tu hulahula Parsiat. Na marhahamaranggi, na marhahamaranggi. Oh, sada pe tulang i ate. Oke, ahu pikir sajalan hamu tulang. Mauliate ma. Pinasahat partingkian on tulang. Tu. Mauliate ma, gabe ma jala horas. Molo taringot tu hata ni parhue pir, nga sada hata hami nangkin. Gabe. Alai di tamba ni, sai ihut tu tonggo raja. Dison adong do hupasahat hami opat lembar ulos. I do tutu tulang. Ulos na ganjang sitorop rambu. Asa anggiat ganjang umurmu saluhutna pinompar ni amangboru nami on. I ma tutu. Molo ulos on, sada ma on tu helangku. Na tolu nai hamu ma mameakkon. Umbagak ma tulang i, alana nga malo tulang i manang na boha pe mambagibagi. Malo do hamu raja ni hasuhuton mameakkon i. Alana hami Parsiat sian na marhahamaranggi. Songon dia nangkin. Oke, atur hamu, atur hamu. Na marhahamaranggi. Na marhahamaranggi. Intor i jolo, intor maju tu jolo. Nainggolan. Si Nainggolan. Ai dia. Nga? Oke. Hupasahat hami partingkian on tu hamu tulang nami. Raja i marga Sihombing. Pinta hamu gondang tulang. Nami ma ulos na ganjang sitorop rambu on, di pinompar ni lae nami on. Asa baen damang ma jo gondang na hombar tusi. Jemput. Iya, iya. Hupasahat hami partingkian on tu hulahula nami, hulahula parsiat, i ma Raja Sihombing. Mauliate ma tutu di siala soaramuna. Be, ale na dokkon Sihombing da. Anga ina ma tu hami nama, amangboru. Mana jo be hamu. Mauliate ma tutu di hamu amangboru nami. Gabe tulang. Nga masuk Sianturi nangkin tulang, i do sada hugorahon. Alana pas ma songon angka na pinungka ni parjolo. Sian hami hulahula hamu parsiat. Tong ma songon hata nangkaning i, tu hela nami ma sada ulos on. Molo na tolu nami amangboru, hamu ma mangatur, nga malo ho mangaturhon i. Masuk ma muse tu pahompu. Masuk muse hulahula na marhahamaranggi. Na marhahamaranggi di laengku si Kesia. Na marhahamaranggi. Bapak ni si Daniel. Bapak si Daniel, ro tuson. Ro tuson. Lanjut ma tulang. Nunga, nunga tulang. Songon i ma di hamu parmusik nami. Asa hupasahat hami ulos gulu gabe on. Baen hamu ma na hombar tu si amang parmusik ni. Jemput. I do, ingkon hita do mangalap pasupasu. Jadi mauliate ma, beha dope na hurang gora hami, santabi di angka raja, rombongan ni hulahula raja i. Adong dope angka tulang na so pala hugorahon hami, nga singkop be sude, nunga be. Mauliate ma, mauliate ma di Tuhanta na mangalean partingkian on di hita saluhutna. Ala tongtong do hita di bagasan hahipason dohot las ni roha, dohot di bagasan gok dame apala di bagasan tingki on. Raja nami, naung ro hamu mandapothon hami pargellengonmuna, i ma marga Siburian. Diboan hamu do parbue pir. Anggiat ma tong pir ma pongki bahulbahul pansalongan, pir ma tondi nami saluhutna, lujuluju di angka dalan ni panamotan. Laos songon i ma dohot parbue pir, eme na marlundu. Marlundu ma panggabean di angka parhorasan di hami saluhutna, di pudian ni amang nami naung saur matua on. Laos songon i angka tulang raja nami, dipasahat hamu do ulos na ganjang. Anggiat ma tong marhitehon i ganjang barita gabe barita horas di hami saluhutna, lumobi di pudian ni angka ni on, angka na manatuatua on. Laos songon anggiat ma tong asi roha ni Ompunta Debata songon ulos torop rambu. Martinangi ma Ompunta Debata, sai ditangihon ma i, dilehon ma di pinompar ni natuatua nami saluhutna siangka sitorop pinompar. Molo tung songon i pe angka raja nami pandohan nami, mauliate ma di hamu saluhutna. Raja nami, ra hu jala ni hulahula. Adong do hata ni natuatua mandokkon, ndang suda pun na pasaut palia. Tong pe angka raja nami, holan somba nami marsomba tu hamuna, sibahenon ni tangan nami, sotung na so sadia. Alani, hupangido hami tu hamuna saluhutna, barisan ni hulahula nami, sian Lumban Batu, Sitorus, Sinaga, Sinaga sagala, dohot Sihombing, seterusna, denggan ma atur hamu barisanmuna raja nami. Asa ro hami laho manombanomba hamu. Amang na malo nami. Siap. Siap. Nunga. Nunga boha. Adong dope. Olo, nga itelepon pandita on. Ai boha do amang Siburian, hatamuna memang jam 4 inna hape. Sai palembat-lembat hita. Nga. Ai tor sahat ni pinta. Piga, piga, piga nangkaningan i, nga tamu ualu da. Amplop. Ai kira hamu kan? Oke. Nunga? Siap. Laos sekaligus bilangi hamu Aek tio na naeng sipasahatonta tu angka hulahulanta, tulangta dohot nantulangta. Nunga be Situmeang, nga diatur ho. Ai parrohahon jo au. Nga siap, ndang dope. Nga, oke. Amang na malo nami. Naeng borhat nama hami laho maniuk-niuk, dohot manomba-nomba hulahula nami. Baen ma gondangna na hombar tusi. Tor hinsa, hinsa da. Inang uda, iya. Tambah hinsa. Andorang so habalethon hami do tulang di angka pambahenan nami tu hamuna, aek beha. Na adong dope na so apala sahat amplop tu angka sitiop mandera. Hupatangkas hami angka tulang, aek beha, so tung adong gabe halioan, adong dope angka na so sahat di amplop. Nga singkop sude dapotan. Oke. Jadi mauliate ma angka tulang, nantulang, angka na burju. Hubereng hami do, olo, olo. Di balga ni rohamuna pada tingki on. Tung pe raja nami holan na maniuk-niuk hami tu hamuna. Anggiat ma antong asi roha ni Ompunta Debata, dilehon ma di hami di angka gabe na niula, di angka sinur na pinahan. Tamaingkon hamu ma angka tulang, anggiat dapotan angka pansarian na tama hami tu joloan ni on. Anggiat di angka pangarantoan pe tongtong dapotan angka pansarian, na dison pe tongtong angka dapotan ngolu-ngolu, gabe na niulana, sinur na pinahanna. Asa gabe boi umbalga sian on muse laho patupaon nami tu hamuna saluhutna hula-hula. Nion, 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 mik. Nion. Songon i ma hata mauliate nami tu saluhutna. Andorang so, boan hamu ma di angka pagori ni hasea ni angka hula-hula. Boan hamu tuson. Sahali tolu baen hamu da. Boru, bere, angka dohot do angka pariban nami dison. Pasahat hamu ma tu Lumban Batu. Lumban Batu. I ma tu boruna, tu berena. Nunga? Baru ma Sitorus Sinaga. Sinaga. Tolu-tolu baen hamu. Nunga? Baru Sagala. Baru Sinaga. Baru Sinambela. Baru Raja Nainggolan. Sihombing. Sihombing. Pasahat. Sihombing Saranai. Boru, bere. Boha angka tulang, di angka hasea ni ulaon na hubuat hami? Adong dope na so apala sahat tu angka ingananna? Nga singkop muse sude angka tulang, angka nantulang? Songon i dohot aek mual tio. Nga be? Nga singkop be? Jadi mauliate ma angka tulang. Molo tung songon i pe na boi tarpatupa hami di hasea ni ulaonta di bagasan tingki on, di parsarumatuaon ni natuatua nami on, dohot aek tio na boi tarpatupa hami, anggiat ma antong na tu tiona angka pansarianta dohot pamerenganta tu joloan ni ari on. Martangiang ma hamu angka tulang, asa anggiat ma di angka pinompar ni angka ni on, natuatua nami on, amangboru nami on, ditambai di angka hahipason dohot ditambai di angka bisuk tu angka na mangihut. Songon i ma angka mauliate di angka pambahenan nami tu hamuna saluhutna tulang nami, hulahula nami dohot nantulang nami, sian hulahula na marhahamaranggi sahat tu hulahula parsiat. Gabe ma jala horas, partingkian on pinasahat hami tu hulahula i. Dos roha hamu angka tulang. Hulahula Nainggolan, Sinaga, tulangku. Dos ma rohanta. Jadi mauliate ma angka amangboru. Gabe tulang. Hami. Asa husingkopi hami jo taringot na huboan hami nangkaning. Mauliate tulang. Nunga hupasahat hami nangkaning tu hamuna angka amangboru nami. I ma ulos sitorop rambu. Gabe. Anggiat ma dalan nami martangiang ma i, anggiat di pudian ni amangborungkon. Tu toropna pinompar ni angka hamuna saluhutna amangboru nami. I ma tutu tulang. Suang songon i ulos gabe, tamba ma panggabean parhorasan di hamu tu joloan ni ari on. I ma tutu. Suang songon i ulos sangkot-sangkot ma na uli, sangkot na denggan di hamuna pinompar ni amangborungkon. Gabe tulangku. Alani dohonon nami ma amangboru songon hata ni na matua, asa tio ma inna aek di sumur, ganjang ma aek di bondar. Sai siganjang umur ma sude angka pinompar ni amangborungkon jala sitorop pinompar. I ma tutu. Hupaduahali ma amangboru, asa timbo ma inna tiang ni ruma. Ruma, tumimboan ma inna tuang ni sopo. Nunga ganjang umur ni amangborungkon sampe 75 taon. Pangidoan nami, lobi sian i ma umurmuna angka na umposo. I ma tutu, sasahat ma tulang. Angka amangboru, hupatoluhali ma. Asa binsar ma inna mata ni ari sian habinsaran, poltak mata ni bulan sian hasundutan. Binsar ma, tubu ma di hamuna angka anak na pistar tu joloan ni ari on. Jala tubu ma di hamuna angka boru simusuk jala. I ma tutu, amen. Suang songon i ma angka amangboru. Gabe tulang. Di na ro hamu nangkin mandapothon hami, nunga tung las roha nami. Hubereng hami do balga ni rohamuna, ro hamu marhite tangan marsomba. Laos mamboan angka ebeng-ebeng. Songon hata ni na matua na mandok, nihutur dangka-dangka, angka dede ebeng-ebeng. Ro hamu tangan marsomba, laos huhut mardongan hepeng. Nunga tung las rohanami, mariaia hami, jala tung marbungabunga tangannami. Asa dohononnami ma, asa bagot na marhalto ma inna na diagatan di topi ni robean. Horas ma hami hulahulamuna na manjalo, tu gandana ma di hamuna pamoruonnami na mangalean. Ima. Jadi songon i ma amangboru, songon hata mauliate sian hami di haroromuna laho mandapothon hami nangkaning. Mauliate. Boha tulang? Nga boi tasingkup sipuli. Anggo dos rohamuna angka na marhahamaranggi angka tulang, panolopi na uli do hami. Wah, di hita angka na. I do. Jadi sada hata ma hita kan. Jadi songon i. Oke. Ujungi ma. Sada silumpa gadong, dua silumpa ubi ma inna. Jadi mauliate ma. Gabe. Jadi di hamu amang pargonsinami. Ala naeng singkopannami ma ulaonnami on, binuat ma inna mual tio binahen tahutahu, baen ma sitiotio, laos padomu ma tu hasahatan. Sada, dua, tolu, horas. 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 Molo tung adong dope di acara na mangihut on, ima.